Toulouse, Azul. أزول دا محمد أزولو كمسفلي عندي ملان أربعة غمار ندوني تأزول يجينا على الحرمة. أمشي لان صحاب تولوز. دا عمر كارجا. أقلع الدم ساقيا ولوغ شوية حليغ شوية باش الدنيا ولوغ شوية حليغ شوية استينا كنتي قاعدة دي سقسان في الليل دغا جميلة وقز الجية سيليا سينما تصف الجية سينما تصف توش ولتيس سينما الميرتيس جميلة ذعني جميلة سنيني عطت الصحة ذعني وصنتية في تمم في القارص الحمد لله حليغ ذاي الحمد لله تغاد ساوشتيو alors Dicil c'est que Sarah Genougini Smith de Qish Mohamed c'est un ami de longue date c'était la belle époque d'Alger et merci pour la chanson de Nasr Louis Tsendil Mendi il est là-bas il habite Mazir Tismis Omar Kirja Azul في اللون امشي للعمر كيورا عقلا من في الفرح ذا مقران يتنرى الى اعراض نوان ابا نو ولاد ممكن نفرح انا عرضت نسقردش كركه المثال اتد نسقردش مي وقبل ادنو على روس كاسين لو ديبا اول افونا ذينيك فين تسجيض وين يتنوض لا ميدودرا سي تزورا اميك تمورث القبايلي سكواسن 50 لا سكواسن 57 اميك تحورف يوكنا منك شاموديك تمالا دونك كاين ريزيستونس كابيل هذا دناويه وال فلاس مي ولا شغالي في من مساج شطوحه في تزريك ديديسيون نغلق ديشي مازالين لي زيديتور pour essayer donc Fadila va nous parler un peu de toi finalement hein Fadila في الفرح ذا مقران الدموح اللي تزوره كنسول فيه كان الدموح سينا ومداك لنا جام كابيل وني خدم لي فيديو سنيني جمال يا ربي وندي سكارتي صفر العقله في مسعزو سموتي قبل عفو داكور مون امي جمال فلس يا فور بدي يا ربي جازن ديال البركه ان شاء الله يا ربي جين البركه قلت لك جمال يبوي البركه من داخل العالي يزرى دي مسعزو اي تو دونك on a un invité il est là également notre ami Belkacem Azul. Est-ce que tu es là? C'est bon? Azul Flash? Ou je crois que... Alors, on va essayer de le réécouter. Azul Belkacem? Azul, voilà. C'est la résistance kabylie qui déboune, tout ça, إلى كلش يتكاد كلش سي بون الو إلى كلش الزوله فضيله هو تدبغ غير الساقي وي دينار محمد تزرد شويه دينا هنا كذا شو كيديبوين فوالا دونك دينار غويتيد فوالا دونك وديبارا تاع جيتارتيست يا راسي في محمد ولا شو عارف فوالا دونك اديني غازول اللي مسفلي ذا السومثا الزول اللي نفكي نلعز د الحرمه فوالا دونك جيسبر كو تدولتكي اتقرز اوبليجي كوم داب يا با دو سوسي الوغ فضيله اثنو صورهم انوار ايد عمر كارجا بس عمر كرجا إلو الذي سدر تمازير العرش نثيرة ذك سكواس 59 ديال الكرانية السنة 17 ديال ماكو يخدم لي زيتودين بريمير مع أغربزة مزوارو 64 يسدر تمازيرت إيمي لي سدر تمازيرت إلا أغربزة مزوارو إسبانين إيروميا ساكن يكمل القراية ينس في السهم السيجي إيون يتوسنن اتصل وليا يتوسن مشاعن يا راندينا لا دغا صراحه مزيان مولا مع تبل والناس اتصل ديفون سي سو ماكينيا كمل القرايين في غربز والثلاثه هذه ايلوليا ساكن يروح في زوزو لي تي لانستيتو دو تكنيك دونسينيمون عندي دي بوين ديبلومينوس ديك ليستوار بمزروي يصغر للسيور سوسيال ناينو مقارن تيبوسني وين تمتي ذي الكوليج ميقارن حسينية شابحة 30 سنة إلا الشيخ لالا كل 30 سنة أنشتاقي كل ميقراي كل اشتاقي ليستوار يسكيس مليها فوز كنا ذي يخدم كنا ذي نادي ذي لونتروبولوجي ولا دغاين يعني أنا كل الباتريمون كولتوريل
تمورت القبائل لا دغا ثمورتيس أثيرة وين يخدم مس عمر كرجع تصل كتابين يدي سفاغ تص يساري يخدم لا دغا يخدم يونس سراي عندي تكا بسقس 2010 يتكا على الدوزيام كولوك في الدنيس بوليفا مس بوليفا ويسينا مس بوليفا يتكا يونس سراي مقران في جوستومون اينو مقارن اينو مدنا سكلينا دا محمد لا ريزيستونس فرونسيز فاس à l'invasion 1857 قوينا كي اشتاقي عنو يسر واشتاقي عنو يسك وين يخدمو كي سرايين يخدم يتكاو حسن عثماني سي ان برودكتور يسورا يخدم سالون يسميس لو ليون d'Algérie. C'est un très bon ami à moi, la Coma Pavé d'Ibeka. Oui, c'est un bon ami à moi, il est passé plusieurs fois ici. Voilà, très très bon ami. حسن عثماني يخدم الفيلم ميقار لي ليون دالجيري ما عمر كرجا يخدم السوقيلت السيناريو يخدم تعرف مزيغ توك تعرف يعني يتكا ديال لا كوميسيون هيستوريك الفيلم قوم يقارن نغسل قوم يقارن إهران الجزائر. Il souffre de la nous les arts traditionnels berbères aussi, l'imzoura. السنين ما يتكا ديك السواقية فين زرار يتكا الكواكيني إهران للجزائر. وين يورا مس عمر كرجا يورا لو بتي ليكسيك دي سيونس دو لا ناتور نا فكتف مقام مازيغ اما وانا مشطوح تموسني وين وياما وكي شوف غير دي لي زيديسيون اش سي ا وكذا لا ان بي كسوكو جو دو لا فوستا تكتف تاكي كيس 20 سنه لقديش هو مشيتي دي سوفا يبوي ارس دونكوراجمون ديال مولود معمر سكي ديك السكوس 2007 يبوي أرز النظام دان لونكوراجمون صغور ليديسيون سافوار كان 2010 في الليفريني سمي يسمى لا كونكيت فرونسيز دي جورجيا ديباركومون دو 1830 à 1955 السكتة تاعي خدمت باش هذه مزمة دنيني باش ديال تجميلت 150 سنة وقسمي في الظران لبطاي شريضا السورة الكثيرة مازال المونيمون دينا في لبطاي كينا يكم قرن مليح هاد الهضره في الاستسلاق ديك سكوش 2011 في السورفية يكتب انهم يقرا ظل اتواليض روح اداويض قيب اولاش لي بلونت او كوتيديان دوتروفوا شي لي كابيل وكين تكتب هانتا قلم فين يتظنوا كزيك سمورت القبايل يزوج 2012 يكتب يونو قال سروميت اسميس لي فيغيي دالجيري يسوفغيتيد ان قالكي يسوفغيتيد باغ كونط ليديسيون الناس نا ليديسيون تواشولتي سمي قال ليديسيون كارجا ليديسيون ادلو على ليديسيون كارجا يا ليديسيون كارجا يا فيكسيا كتب زوج 2010 صغور السم الطوسيس صالحه كارجا سي فوربي نصوض الصراحه الرحمه سكن يلي سمي قرن تسدا ثلاث جميلتي يماس إمي سفد ليديسيون كينيا سلماونا الفافاس دونك سوغال تسدا كارجا نتاتي لا جيرون توك لا بروبريتير ليديسيون كيني كارجا إقلين في بورينس في أفريل 2012 سكرا التصيقي يتخدم تسدا على دراميد ميقدش وكذاباس وتشوف غد شرا تكتوفين لا دغا مزواروث لا تراديكسيون اون عرب دو ليفر كابيل لي كوتوم كابيلي دو بوين لي كوتوم كابيل لي فكتف تاكيس وكتب صغر سين لي جينيرو يروميان هانوتو وكذ لوترونو ديك سكواس نزوج 2012 إتي دسوفا مسخ من تسوقل تعرف وقد سوفا تكتفت الفافاس في جيد الجيري في جوان زوج 2012 ساكيد سوفا غد في أكتوبر زوج 2012 ذا عني تكتف في مقران جوا صغور أميالو عم مقران يتوسني في موصل القبايل محدك لحد بيه 130 طورقين في كتاب ثاقينيا يدي حكونا في الدنيس مقران جوا وكذ شنينس
ماذا قلاين يتوالي على بزاف ماسكر جا وكذي اللي أخدمن يتخمم ماذا يعاود لو طوم محسوب أدي يعاود أدي سوفا اكتفني نس أدي سوفا دي 2007 ومي يسمى لا كونكيت فرونساز دو جورجرا أديرنو أدي سوفا لو طوم 2 وكذا لو طوم 3 l'an dernier تكتفني غنا دي سوفا أم L'Issipso Amazir est un livre de recherche sur le lexique d'expression, psychologie et sociologie. Wagine dans l'identification et administration de l'Zaïr. Ismourt l'Zaïr. Si ma sinisan à la sagi poussan. Zaran d'il choural c'est Tramim Herzdef. Et أتخميم دان توكدي الليست كتسفرون في كتاب قاسمي عبد الكريم وميقار لا دات الجيريان et ses vertus. ذا عن تكتب النظام impossible amour de محمد بوامرا ونقال نقارو اسميس لي روت دو لاميرتوم وديني ماشي نقال سلفثية وقيا تندياس صغور بن مغار وكذا كي عندهم واحد زين تخمم من Merci ma Fadila, merci beaucoup. Voilà, une œuvre très riche. Tas guidilisnale different. Atas unadi dilan wala dilin sinirtan merci mas kirja. ما تبغى وكن أدنوية ولا أفهم كتمر في القبائل السحبابر إنه تيجي يصير بيتمر تيجوا كنو ديك تشمرا ومن الشم هذا سنسمي ستورمي لا ريزيستونس وزميرا محسوبة دن مسلاي في لا ريزيستونس مايلا ودنو ديرارا لو 150 150 سكواسن سكواسمي يفرو من الشم أرسا والشكر ولا عمير ولا ذي تمورت الجزائر سمكتاين محسوب اسمكتي شبان واقيد يال ثمورت إدان تمهازت إيفولوي يال ثمورت عندها لا نزرفن بمدن عندها تمقدرا يال تيكل تمارد دي زيوس قوس مراد يوضو ومولي تخاوسا هذا زده قينا سمكتي 150 هذه انتشار ايضا ذو الطس محسوبة إيقادان دي ثمورة القبائل وتدن سمكتي يا رسود منصف اوفيسيالمون بوركوا فوالا ما بروميير كيسيون زمرا كتجاوبها فوالا Bien sûr. Attends, ça va dans alors, est-ce que tu as السقسيه كي يسعى زر مقار خاطر ثورا نكون اسمين نخدمي تواقع ونخدمي تسمي فيا كاع نعرض نخدم نكون محدينا اوذم هكا وقال هي قلقاتي كان تشطح يونودم مدفكينا ودم سلك مالس مي نخدميت اكن الصوت اكن نسلحه خرصوا من الناس خرصوا من امولياكين ويتعدير كنكا كينيا اسميتو في كتافاكين لا كونكيت فرونسيز دو جورجرا سيما ديو وتوجد راه محسوب وتهكار وثلا محسوب تكمل وثلا رينات وتعاود غير القرايه وتفكر وناتي غرن سوف غطي تحسب كن قرنا كني ما كنت تسب تدرغات اكلي كان بروت انا ما كان بروت افاشو ماشي كلام الناس هم صبا ماركي وتادير كان كيقوموا لي كيو القرن دوزكن بلا ما يلد الكرا خرطوم بذنكيني امون نيفو كنقرني على سوارينو اتي تخدم دي ماركي افاشو سوف عطيت 2007 هكارا alors 1857 2007 150 سكواسن زين سيتي سوفا سكواسك ماذا ينوانت فاشو اللي درنا سكيلينا مسافه ديالها الزاوده بصح خد لي خبار تاكلها ودخلت كل قاعده يفعل دي فاكري وثا يا ندير وين دي فان خاطر يمكن الحريشه مزورو كان نشوفوا غنرنيو الناس دو ديباركمون جوسكا لا فاي دو لوفونسيف دو 1857 سكي فا دير مازال تورا حريشو السين حريشو الثلاثه
ولكن هذه افتكر تهي تخمر سو فورم دو كوفري اطاس الحوايج يدبر الحوايج كيما تشي كان محسوب هذيك كتابين بعض الكتابين باطي لا ريفيو donc la conquête française Émile le coffret تعاود امرها ثوريماني يزول le titre استبدل pourquoi pas la résistance kabyle ce n'est qu'un hommage voilà هذا صح استبدلها ولا كيخمم مليح ولا نقال يدينا كان يدك ما ناك محسوبه ما الدنيا الصغاوه كيدخل وخمغار ملي حمتها تتفكا مثلا كيجاس فكر وز من النظام لا ريزيستانس populaire kabyle de 1857 même dans l'écriture c'est super voilà لان حيت الشغل اللي خدمها ماشي خدمه كان محسوب ديال الكتابين خدمه ولا دوين كيديلان ومش فن مثلا مازال كان يسفرا كان في مغارين خاطر ماشي ثوريت في ديال الشغل كي فهادي سكوسنا كي تخدمها شلق فاضل دينيا شلق فاضل كان يسفرا إذا سكن كنوذم إذا سكن كالوصيف فكنا فين نظران ثيانين وباش كني هذه الحو ودعني ميم اللي كيرا يمكن إذا نتقن سيسمى سنفكان أما دينا في غلت ومخروض دينا في غلت قضون دينا في غلت سلاس ماشي كان كي خاطر سي بارابور على ليفينمون لو ميم عند الحل الشغال ام كي تدون فقيم مزروزي كتالونا راه اما انا ما رسمين الحاجه نعاد فكن المثل نعاد فكن سفرو وينا يتسيرا ويقال سوا سماويث سماويث سي لوغاليتي اتفق كان مزيان نظن الى يونين زي قرنت زيك ثم كراو صبا ثلاثه مكراولاش خاطر زيك صحاحين نروح ندخل من كزاغره من نرد من عماير كل يوم ندبر الوقت تيرجع سمس تمكرا دينا نشوف السواز نشوف العسكر صحاحين سكيد نسيت غالفين داك السار مساكيت قرن الصبا ثلاث مكراولاش كان هكا جوست مي اسكوسن 50 سي ان تيم كومام يونس انت السوازاديس اطاس نتزراوين يخدمن دي السداويين اما دي الطليان اما دي ماريكان في مديازنا مقران سيموح محمد انسان دينا غرون خاصو لما دا قبايلي ياك دونك سي بور توت l'Algérie même l'Afrique du Nord هاتي ساعه 11 سكواسن اون 57 il en 45-46 à peu près donc qui شبيه ضربي en 57 donc يسقسناكي انت مهرسه peut-être il n'était pas destiné à la poésie c'est par la force des choses خاطر ولا تواشلتي سمكيت نقشع انا مكيت نحقر انا مكيت ils ont exterminé peut-être c'est par la force des choses qu'il est devenu poète non سنه ودي 57 وانا فاكي ويسد بعدك دي 71 خاطر نسمع انا وانت elle était jeune elle était très jeune voilà mais peut-être اسميت كشمن فرنسا سي شرايون السوق الاربعه ايمان مزيان مازال quand même il peut garder des souvenirs je dirais douloureux et ça peut le pousser à faire des poèmes peut-être mais à l'époque شكرا كان يبدا مزيان شكرا كان كيجي الضرايا وكيجي ولا ما سمي 71 لو كان سكض 57 11 سكواسن استرنو 14 سكواسن 71 ثاني بدر كاز ثلاث دينا يرد الخضار وما كاينين يقوا كاين لان انا non, la poésie, peut-être, non, il se non, en 57, il était très jeune, mais à 7, 8, 10 ans, des clichés, des images, et puis 10, 15 ans après, ça donne une inspiration, ça donne une idée de raconter ça. Qui n'est pas de 4-5 ans, je suis de Watas Temsel. Et au bout de...
انت ديجا ضمناك من محسوب نقل هذا انت ثنون اللي سين كابيتان غابس الشيف دو لا بلاص يسمنعن دغا يمنع محسوب يبدا يرسفرو في ديال خضا يبدا يسفرو في الله سي اللي سين كابيتان رافس ما تغرض اي بي فوالا ابخي والكابيتان رافس كي ضحكون il était vraiment d'une méchanceté incroyable ماشي شي طوح يخدم دي قمدان وكيدي 71 ذا ساونا كان اسمي خطر الزند ذا مقياس حبس السن وكذا كيلان دينا اجان سيني باغورن الوغ سي 16 افريل المي 16 جوان اسمي دي بوض اسمي لو جينيرال الالمون لك ويا النظام إذا مكي ديك السنة نحن مي حبس خاطر حبس تندينا ولاش الفوا ولاش اسمي تفهم كاع النظام خاطر الا دو منو نعم ديك الشريضل وكاد يحسبن بلي كاين يسكر نفاقا كاع نغنتن لو كاد الناس جالسين الى سمو محمد قالت نغن يغادي ليس الكابيتان راه ساكن يثمنع فوالا ترى ماشي كيشبه ربي اول باساكي ماشي فين ساكي ما نو 71 كارث نو ادنو على في دونك فوالا ابري ادنو على فضيله وزميل هذا ند نمسلاي في لا ريزيستونس ما الا ودنو ديرها محسوب تاكراوليوث اني غوين Fadma Sidi Thamdou Mziane, Fadma Soumer, qui reste quand même une grande Jeanne d'Arc kabyle. شاتي دينيغ بون وقلنا درنا فاطمه سومر دابا فاطمه سومر على حسب كيف كان يسلن تلول غان كوسني كوي ديال ودهما في موسنا من فشام مرومين درسن سيدي فرج نشتاقي يلاد على حسب كيتقارن باللي يلاد مجالات غير الباي حسين كذ القنصل فرنسا الوقت ديفال كون كوا سوق اسم الهادي ديال حواصل سيبارك من 1827 واحد سيبارك الهادي وقال سميتها الناس وين كانوا نفكر الطلبه وين نفكر ديال من ما كاختي دار ما كيو خاطر كاع سي نفسي السلطان فرنسا ويقول لي فرنسا وزديرها ايوا نعم مكان نكوال كل قرن كيسوا هذا سي ناس فريسيكي زات ويا النظام زات القنصل النظام كان النظام نديو في سينا بحروت سنيو اذا غادي شو ديران يغالو ساكنين بالجزائر سي البحر مي ولا شي ولدي لا كانوا يصوضنا داك الشيء من تمورتاكي مي روميين لان دي الحرس الوقت النيو فرنسا الذي الحرس شارل ديس يفاد الناس لقيادة فرنسا مكاسدهم الشعبينون غاكزودينو في المسال يفاد ناس يخدم ديجا يخدم بوتان en 1805 ديال الوقت نابليون بونابرت اسمي يبدا نابليون بونابرت يلحو يبغى يطفي لوروب مي فوق ديال لوروب تبورت هذيك الشيء في الجزائر بوتاناكي سيتي تيب ان اسبيون ديال روحان يمقل كل نسي زمرنا داك الشمن ولا باللي كيدي سي سيدي فرج سي المير اون دروا يا موان دو كورون ماران يا موان دو ناس سي بري دالجي فوالا شارل ديس يدمد ثاني سنين يخدم من كني لي بلون كلهم يخدم دي ناس تلاقي لقد نستخدم باش كنا نسبع شطح لوهين ثموت قمذانن أروين لان أريفرون ديفران لو 30 ماي قلعن سي تولون بون 2014 جوان سيدي فرج مي اسمي فلان اسمي باي خاطر يحسب راه بليك فرنسا سيور درس كاكال انت الغورس ناس ديفان كنا في الجزائر ويزرر بليك امي اسمي ولا البابر ماشي على الجزائر الدران امورا مقرن ران كيما تولى يدي سنان سيدي فرج يدي ساولي ندهد الغاشين ثموس القبائل تعزيلا مانيس خاصك كني يخركين ديال وقتني دي مصغفلين مقرانا خدمن المنكر نهي اسميتين ده يمين ثموس باشا الجدود كرن القبائل وثموين النظام امانا مورا مقرن سي ثما القبائل
النند بوظن واحد 25,000 ذا الراس كل يوم سوشي يروح ويسان الفوشي ورسالة اللي دم مكان اللي دم تقاباش اللي دم أفضيس هذا يروح وحنا كلين زرزرنا من الجزائر بوظن الجزائر الحراش وفن باللي كما شاردين نروحن كملنا الصوالي زوال الصوالي مي اسمي بوظن ردينا الصوالي ونيرند الجنرال ضغول دي حسين اسمه ابراهيم اغا يوكي غسنيفك السلاح ولا كل البارود القبائل الناس خطر وكذا سنفك السلاح حقي غادي تدور في لنا وكذا كلام خطر الناس وين كلام بنيدي ونقروا ابراهيم اغا الناس كل يوم يدي ونقروا ورومي اسكي غتوردي شحال كيسي تخلصوا قروا اما بعد مشي خرج من لي جاني سارني مي ولا نقبايلي ملحن عاد من قرا ثاني ابراهيم اغا في دخل خلاص داروا من اذن غان ولا انا كيتدور في اللسن دي الصواليا ولا شي ديلان استغلبن في اللسن خاطر واحد لوني يسون اورغانيزي يسون اغيري كالقرن ils ont fait déjà l'armée française elle a fait déjà les guerres napoléoniennes de l'Europe ce qui veut dire c'est في قرن كثير من l'expérience وكذا كين سين غوراني ماكلور غواد فوالا عمر هذا نوع كان شطو قواريك مولا شواريفا كي زماوال خاطر كاين يتدرى ثد ذم ذيا محسوب نتالي ثاقي ذم ذيا اشكو ذيون اذا ديف كان مع سواواد مع ستمو سنين سوا كي يوسف قاسياتي رحمه ربي يسنان دي تفوغال تفوت حرشيه ويت تميزان سيدي منصور بنيه يويت تفوغالت سنيك تميزان سيدي منصور كاز جناد اما كان لاسومبلي ناسيونال ديني الطردق ووارد لا بوليتيك نيس فوت حرشيه ويت يتميزان سيدي منصور تيما مورت بنيه يويت اون بارلون دو ديغيني ترك محسوب لا بيريود اوتومان كيدو درد سي تري انتريسون روحنا ذا الدين وكنا داوين يقشي دي تمقوط باسكو اللي قشي روحا كي نرمى ذا كورن ثبوذوش تصفون غنوغ زيضوض اطاسي قلان دينا هي اتجناد وغينا سنا ذا عدينا داوين يقشي إني سمي وغينا انا عدي انو حد ناوي قشي ذي تمقوط اصلا نصارغوك جو تو رجوان تيمزينير دناي كسعان يكساسن تياكو إني جيت نادم ثنديراز مي بضوس قوس انوالي اسمي بضوس قوس اني قاعد محسوب ايجن لاغمينس اني سوي تسن ايجنادنا تيمزن ديردن ما ثوادا ما غادي نتفلاسن حصوت اللوزن فكتاسنا شنو كنا نعدي دنقضو اين هاد نقضو اسمي بضن يد الجناد بوين ديردن بوين تيمزن انيس يوسف قاسي ارجو إنيس وغلي ثلاث يرد نسن تمزين نسن أنوالا شو بغان on va faire des propositions إنيس هي ونكنيو نتساوي راه غير دنون si on peut faire un échange عتفكم شط قردن ونكناو نفك غروم مخرب دونك وساني سباينا غروم مخرب سزيت وزمور مي تيمشح ومقراني نلاغمين نسن Et c'était la même période et c'était des résistants, mon ami. C'est beau ce qu'ils ont fait. Akina. Fadila, une question pour notre ami Omar ou peut-être le Youth Intelligence? كنا سيني غيغار اما سكرجا مش تولد كتشيني ديك الزروي اي غار تسموت القبائل يكزكاز سنكار سي زمان تقدم سوغت مثلا الطاقير كلها اسكو سي بارابور الزاويه سيزي زعما لا تا ليبوك بيسك الزاويه الرحمانيه انت ذاك ودي سكرنا شنو كل الهول تمورت القبائل في برامي ذا لو سود وكزوينات وكذبوا عمامه ايتو اسكو ذا الشتاقين هذا شو محسوب شو الساعه مورت القبائل وتسانرويه هنا كي
إيه تموت القبائل إلى قد نيني باللي هنيك تحلفون باللي ذات وخام تحلفون باللي نعم إنما الخرسان تحلفون باللي وهي ظن تخطر كلون كوني إلا تظن ظن تقوي ذيك تحلفوا باللي إلا لا معنى خاطر ما يدخل من الحاجة خاص ما إلا ثروي في السن إذا هو نخي قام كني غير ريوشن نورمال الو ما يلين اكني بغي يدير الحال توقع لندكار ودرار ومن بعد ماشي حاجه يرومي الفرنسي سن من تركيين من مقبل سنه ويا دوك نكشم نكوديك شمال اشنو دي بناني غادي دراري يكسان اشال تفلا احسن مي لما نني لو كنت نهني اخيرا سند مثني لاز غاد خاصه ولا غادي شن غادي الدو المركز مع الضو وزاغلو ومن الشام مي ماشي محسوب مؤخرا دار في محسوب ماشي جانتي هنا كان سبولد سعر لاكين على ما ظلم الفلاس الور في القسم ونستقيت لز يعني لا رول الزاويات يخدمن دعنا الرول سو كان الناس يعني الجمهوريه تدرين خدمت الزاويات كنت تسمى تدرين شو كان فرقا إيجار وين اللي شادنا في مسلسل الدين قم زينا في اللي شادنا في مسلسل النيف في الحرمة تسللين دعني وحدث إلا وين دان أدم سودت إلا وين دان كل يوم صلنت كل يوم وحدث الو في القسم غوازول ساديوت انتو تسراهات alors, on va essayer de te donner la parole. Voilà, merci. كتكمل لكن القوال الفضيلة مسكرجة غف القبايل نزقا نتسليك وياض ما إلا إجران الثغري وكن أر المعاونة نتزال مي إجران غنكوني نزقوران في فوالا ماشي كانوا ندوكلارا مي نوثيما سي فاسنا نتعاون وياض مي نكوني نوثيما سي فاسنا الميذا سبوساكي دوبي توجور يعني ذا شنو سبان بوياكي تنميرت اي شو جماعتي الدينية خاطر زيف مكل الدرس القانونيس مكل الدرس تمور فانا غادي الدولة وحدث لا تصل الحوايج ماشي محسوب مقارنة كواسوان دا سمليلين امورا مقارنة سمليلين دي سوق ما ويا النظام ما إلا ملان دي سوق شرا كان في في الصفوف ما إلا كان ديلان تمثلت من برا ما داخل نكوني زكان إلا نوجد من برا اغدي في الطون كان في لوفا وداير من داي حسين ما كان يهضر كنت بورمو الكاس الوصايا يناس عرب سهلان يناس تركيين تمنارا ما يبرد على القبائل الناس القبائل صوضرا مع ناس الفلاك ناس ما السكرات نديرو فيها وادي كتوا ورتقعد وصوضنا راه اللي كان خدمنا هنا خاطر تسمر كاينه كاين ماشي تيلد وين تيلين سي برا النظر اللي نشري خدمني ونشتاقين باش كنا نرفضوا سكون ابل ديفيزي بور انيا مي اسمح لي كان مو لا قنايه مي برا كيفي للمثل قرنك حمل غيما ورحمل واسنو برا مي داخل ذاك كله ذاك العقليه كل يوم يقرا كذا كي السنه كل يوم يقرا كذا كي كيفن كل يوم يقرا كي نقول لنا صواب ماشي ستيني فوالا كان مثلا عمر ادن ستافو سيوت نتزيد سينا كانت نوغل اراورش اتسيدي خاطرك جمس فريدن ما تشري وناثي نادر اكادوك لان ماسيو لاطوال ما قادر دي تسكن مزوخ تسويد المواجي 91.5 نستوي الانترنت تيلن من زونيني بعدن نهار كندا امريكان بلا ما تسو ثمرت وكذا مرسال سور ادي شنو يتنزليت شفو اي خفيو اتسن ديال من دنون تري تري بيل شونسون allez c'est parti
Alors,
Voilà, de nouveau, le surf, il y a eu un souci technique voilà, ça arrive comme ça, c'est les aléas du direct surf. Mathis et Guissorna, tout ça sur l'antenne extérieure. On repart chez notre ami Fadela. Et Omar, vous êtes là? Omar, tu es là encore? Allô? Omar, روح أسنسيول. Est-ce qu'il est là, Omar? Ou le shit? Fadela, ça t'inspire quoi? La rébellion de Fadman Soumer Chmini. داير يهضر فلاس عمر سرسور بدي هضر في شريضاني تويزلاسيت شي شريضاني كمثال لا صومام اكسيتيرا اشو يدي سبيح ثير دما سيكو اميك ثمطوط وحدث فاف الزاوية ايتو سيتي انسبيري سي الكومباني نزيك الا غيدي يرقزن شدوثنا كنيا شدوثني باش قلنا لها في لوين كي دفير صغرات بور لي زونكوراجي توهم مش لي زاموتيفي مش بيدر بيان شتيكي الا ديك مزيغان دي مومون اللي تسقي لي زين ام ديهيا ام تنهينان دونك فضل سومر شغل تسقلتنا تسقلت تمورت القبايل. Donc c'est tout à fait normal si ça me touche تقبيلي sur devant de la scène guinéenne et مثل هيفا عشني وكساعي باش تقيدي toute une armée c'est incroyable. Allô. Aïe. Alors, on reprend donc avec notre ami Omar. Voilà, عندك نسنجا عمر. عندك كنا دينا كنا بالقاسم اشوفون دكلالا اشوفون الامريكان. Voilà, اشوفون دكلالا. Voilà, il y a également il y a d'autres invités qui arrivent, on va les laisser s'installer et puis c'est des amis que j'aime beaucoup et c'est des termes de chez nous, ça. Hein? Ah oui, c'est sûr. Alors moi, voilà, qui te محسوب التصني مزرعين les historiens إذا ديورانا في محسوب la résistance populaire يجين 1857 et محسوب قارن la résistance de 1857 est à mesure de celle de l'émir Abdelkader et d'Ahmed Bey. Moi je dis non parce que la nôtre est l'œuvre de simples villageois vaillants contrairement à ces deux-là. زمرات نقارن وزمرات نيني باللي كيف هكا دابا يوسيوس l'émir Abdelkader il avait toute une armée, il avait une cavalerie, il avait des canons, l'artillerie. Ahmed Bey كيف سان des trucs, c'est une capitale, c'est un espace, c'est toute une administration. سن القبائل ذا شويه لان داير سي مزوره سميد كان صدر سميد دران تصورك ثموز القبائل وفانت فرقا كوريون دانوي لان ذا مزوالو كعرضا ديفيد ميكال رومي ميكال فرانسيس وانما قرن محمد نظامو ومن بعد لاندويا النظام يسمحني داير محمد نظامو لا دوك الامير القدر اشو كان وياض النظام تسمحني الامير القدر اما من الحاج حمد نيت ماغوشت الا بالقاسم مقاسم الا محي الدين لا نكولي ديال لادمينستراسيون يسمحني اشو كان إذورار يصوران يسمى دوينة السلجودي ناس بودرار أشو كان السلجودي يحكم كان لعرشني يبودرارن كدينا قديسنا الصدقة ذايقي عند النظام ويصوران غادي يسميها ماذا قال حمد باي يعني تان بعض لاصليس ستان كورو غلي فباباس دا تركين يمس الجزائريت
المي ذا مزواري كل قصدنا الحكم ديال الباي ديال قسنطينه خاطر الوقت اللي تركيين خاصك باباس ذا تركي ما الجزائري مي سكيرين وكاد الناس سكيرين تولد وكاد الناس تسمح قرانيت وين يعرض داير مم اللي ما قادر يفد المعاونه صور القبائل واحمد باي فد المعاونه صور القبائل ماشي محسوب عزني ما كان ديفان دينا هذا راكي اشو كان محدينا شو المعاونه الساوضن شو الناس ساكنه سنتك ولا تزرت الزيت وين ساعه وكذا تيكوال سيلين يركزن تروحوا نتناغن وقال لي فولونتير وقال يبغى هذا النهار ماذا قال تموت القبائل مثال دينا العراش كل مكان السيول لنا نروح مدينه خطر زبدان سكيد سينا كفليسن بومليل فليسن البحر ومن بعد بومدت وقنون في جناد في جار سينا نات غضرين وكي دعم بعد سينا روحنا كينا لابتيت كابيلي surtout le général Saint-Arnaud il n'a rien de ça, voilà. Il a fait des trucs, d'ailleurs c'était une promotion éclair. Il était un simple chef de colonne, souligne chef de bataillon, souligne général de division. En 80 jours, il a fait soi-disant la conquête de la petite Kabylie. Il a fait des massacres. Soulint ministre de la Défense, le ministre de la guerre de France, à la place de Rondon d'ailleurs. Oui, Soulint ministre Rondon, c'est le gouverneur général de l'Algérie, كان la mission, il faut يكمل un niveau bijou. أرجوك أن أخذ غير على فرحات qui vient d'arriver d'ailleurs Sini Razoul pour donc mon ami Farhat je sais quand il y a un thème intéressant il débarque. Bonsoir mon ami Azul. C'est bon là? Azul Flash. Alors قبل Dorana Orka Farhat juste une autre question cette Kabylie à l'époque de la guerre d'occupation jusqu'à 1830 elle était insoumise. Son système de résistance était basé sur les confédérations de tribus qui ont pris une part active quand même. Oui, c'est sûr. Ça n'a pas été facile, mais c'était des résistants. C'était une résistance des plus dures. C'est-à-dire, d'ailleurs, même ils ont fait 14 expéditions, la 15e elle a réussi. C'est-à-dire c'est pas une expédition américaine. C'est 1838 le Hound l'expédition qui a donné des résultats quand même une sorte de bijoux. Elle mit un del blad, صوتي دالميد 1842 صرغا كلي ثمذا عندك نيلان وتقاسم ديال بالقاسم مقاسي باسكو الوقت النيو بالقاسم مقاسي il était du côté de la résistance. Voilà. D'ailleurs أنا فلاس المعطوبة إني كتقاسي سو شو تحلان سي voilà. On va faire le tour de la table. J'ai annoncé Farhat d'abord, ensuite Qasim Fadila. Farhat. Bah écoute, alors, moi j'ai pas grand chose à dire. Je suis plutôt, comment dire, une question, ou si vous voulez, une forme d'observation en tout cas. Voilà, c'est sur la notion de peuple kabyle. L'impression que j'ai, c'est que en réalité ce terme de peuple kabyle au singulier ne peut pas s'appliquer à l'époque dont nous parlons. On peut, si on veut employer ce terme de peuple, qui à mon avis est un petit peu fort, il faut nécessairement l'utiliser au pluriel. C'est-à-dire que, je veux dire par là qu'il n'y a pas de coordination entre toutes ces communautés, toutes ces
comment dire, ces entités historiques, il n'y a pas une coordination pour dire que bon, on va résister ici, on va résister là, etc., etc. C'est plus des communautés les unes à côté des autres, même s'il y a des communications nécessaires imposées par le. Ils n'avaient pas les moyens de s'organiser peut-être à l'époque. Je pense qu'il n'y avait pas la conscience d'appartenir à quelque chose qui les dépassait, qui nous dépasse individuellement. Voilà, c'est plus une forme de question et en même temps d'observation, et je demande à l'historien d'affirmer ou d'infirmer ce que je dis. Alors, tu retiens toutes ces questions à Omar une autre question. Globalement. فرحتي مزيرة. فرحة النواقي. J'ai confondu. Mais كيف c'est les mêmes tendances. لا ما كان فرحت beaucoup plus. Il est connu. Bon, j'avais cru avoir capté sa voix. C'est notre ami aussi, l'ancien. C'est la même tendance, c'est les mêmes principes. Ce que je peux dire, à l'époque, il n'y avait pas de notion de nation véritablement ancrée dans l'esprit des gens. Que ce soit l'Qbaïn, c'était une grande terre sans frontières, quand chacun y allait c'est-à-dire librement dans une contrée غير حواج. شو كان ميلا يروح الى قصد يويلا عنايا باش كذا يشم ثموز الني غادي يعدي عنايا بيجيو نتوسنن نعمولاش يزمر حال ديال في مانيس اللي حالا ديري باش كدنينيهم خاطر une nation faut se dire بلي il y a des conditions باش كتولي une nation ديال l'armée ديال l'administration الناس كاع سموت القبائل كل يوم l'administration انا ورالمون استجمعت ولا شي توارون كتمكثين تجنوا ولاش محسوب une nation de ce qu'on peut appeler à l'époque on pouvait pas parler aux Émirats d'Hadrod peuple kabyle au pluriel, on peut dire des tribus kabyles, des régions, des villages. Chaque village, c'est une nation. Guimanis, elle s'auto-administre, elle fait ce que ces citoyens décident ensemble. Voilà. On te défonce. Alors, Velqasem, ensuite Fadila. Voilà, donc, Kine, je voulais juste poser en quelque sorte une question. En même temps, c'est une déclaration en 2007, en l'occurrence Hussein Mazouz, c'est une occasion pour nous de réexaminer ces événements inscrits dans la postérité et faits de sacrifices de femmes et d'hommes contre l'asservissement et le colonialisme. Amdheneki qui a déclaré ça de la maison de la culture Mouloud Mamri de Tizi Ouzou يعني يمرني ذو الساقي ذا شو يعني يقفد لن ذا شو لن ذا شو أورن اللي ذا شو يزمر دينا ذا في لا ديكلاراسيون كي يخدم مس حسين مزوز تنميرت des déclarations, c'est pas ce qui manque. On a toujours entendu des déclarations qui se font par-ci par-là, mais les actes, est-ce qu'il y a eu des actes qui ont été, est-ce qui ont suivi cette déclaration? Il ne suffit pas de faire une déclaration, chacun de nous peut faire une déclaration, mais s'il n'y a pas quelque chose qui va suivre, les intentions, elles ne sont pas, je ne peux pas dire, est-ce qu'elles sont vraiment sincères, véritablement sincères, est-ce qu'il y a quelque chose qui accroche derrière? Voilà, on peut pas savoir ce qu'il y a derrière le rideau. On est là, on observe les actes. S'ils sont là, véritablement, je vais suivre, je peux accompagner et applaudir, si dans le bon sens. Mais dans le sens moi je suis algérien plus que les autres, il fait d'autres choses, là c'est pas honnête, voilà. Et oui, mais depuis 2007, est-ce qu'on a vraiment joint la parole à l'action, justement? Il n'y a pas eu d'action. D'accord. À ma connaissance, seule la chose,
si on peut dire, c'est le fait à travers le territoire national. Il y a une radio qui a ouvert ses portes, d'accord, elle a ouvert ses portes à tout le monde, mais en dehors de ça, les festivités, les activités culturelles, elles sont, mais elles sont beaucoup plus centrales qu'ailleurs. Dans les autres régions, il y a un petit peu enclavé. Ouais, mais bon, la radio, elle a ouvert ses portes à tout le monde, mais le programme, c'est du folklore. Oui, Je suis désolé, parce que là-bas, on peut pas dire des choses. Voilà, c'est bon, mais si tu essayes de revendiquer, de dire des choses, et qu'ils nous l'envoient, merci, hein, ça, il faut le dire, hein, parce que je connais les oiseaux quand même, hein. Je connais bien les oiseaux là-bas, donc c'est bon. Alors, Fadila. Oui, parce que on résiste à Fadila, on résiste comme les anciens. On fait un lien à Fadila, c'est un lien. La nation, c'est des notions de rien. Tout le monde était comme ça, même l'Europe. Donc la notion de nation تسمينوس دونك كدا مو باش تصاطي لي راه في مسفليدان ادنو على اكني دي بوف مس عمر سورتيه مدي بوف نشوم فرنسي سنر تمرت القبايل سبور دار وات جناد تتساني شوط الا وسقسيهم داكلنا سعيد سيف مازير اش يقرا يمكن الدريس جميع سقسيين السعيد مشي فينا معتوب ساغشتي سبع ربعنا ثلاثا يرون من شي تشمن نكون كيف كان نفوس ما يزمان غادي يسفهم ماس عمر مش تضرا ذاكيني ميكشمن سفيرة من الديرني من الزبان الديرني تيريتوار كابيل وكذا سقسيا مثلا الساعد ساكنة تفكر سقسيا ولد مثلا جميلة فران صادني اليوم ماشي ودي لا كان ونشتاقي غفاتيرة نغار وثيرة شرب بندا لاني روميين لاني قد يستخدمن لاني قد مزيت العقلية نسم مزي ولا غنسم تخمي من هنا سكيد كان الحضارين كناس نفكن نغينا كناس نرقمن دغا في الدون ذاك السن ولا ذا سمي غيدك من ساتي يحيى 1854 يروح دروندون سي العسكريس وانا علمي فان كان مذكر كان ديونسني من انا بريد قداني السن واقي ماشي كيفي ديوران ماشي سمان تيزولد وينا باي يسلم سوق السفتاتي حيا الصباح ميت كان الغشا متولين تعدين العسكر زاتي خامن سن تعدين يغال الميت يوقع ناس ومندوه يوقع ناس وبراح اسكينات كرنت بعد لا رشا كلين كرن خدمن إلا دو منو هم قرحان أما ذي خليش تاعتسو اسمس أما ذي قنات اسمس ذي قثي حيان أما اسمس قث مالك اللاث أما دغاي ميرني دغاسي تسمكتير كان ميرني يستغلينيون سيتان جنرال جانت لون ليسي بور مورا كنقارن إلا بعد سينا بوينا ساعودي ويس بوينا ساعين سندهب تقولد داير تقولد ساعين ندهب يون قرن الشيخ صديق بن عرف نسيد قرون نثيرة ماشي كهدينا درون دون دي لي ميموار الناس ينايك الشيخ صديق دي بنيرتان سي لا تيت لو برا دي زيتيرتان فوالا دي بنيرتان ونيتارون فوالا ادو غلق افكد قرض كي ايرومي انا سميتي ديك الشمن الى قدنيني باللي سميتي الشمن سفيرة ماشي شي طاحي دبوين العسكر لا مرض يضري وانا شفني ورجيني يضري وانا شفني بويني دبوين العسكر جمال العسكر اما كني روحنا الضمن الفدرار اتهمجن 35,000 إذ كان لحساب نسني مي إلا قد نيني باللي لان لي زوكسيليار لان لي كوميي لان نتصل الحوايج يعني الزين الزم قياسي تموت القبايل اما سكيدي سينا تزمالت اما ديك سينا بقبو اما ديك سينا ندرع الميزان وقاعد نسترسنتين باش كيني تصور المعاونه يعني وقاعد نثق في ليني لاندينا وتنبيويل ترى ماذا قال سيدي سيكين واقع مقارن سيفا عيسي ونا مرد البغين سيباو سيفا مراوا
سرسن دينا 35 دا تراس 35 دا عسكري سم كل سلاح كل صنف العسكر يالنا القبائل الوقت en 1857 ils avaient affaire à une armée multiraciale. Ils avaient affaire à une, je dis bien, multiraciale. Et l'armée française, الوقت لان الالمانيين لان ايطاليانيين لان مالطيين لان اسبانيول لان ميم دي هولندي بلا وكذلان داكيت موساكين كسوسوا دي ضارفن ناخ شرا شرا القبائل دا نسخ منتنيد وكان داير كان رزدات ملي شرا يموتن شرا يغلين وكان تيغن خاطر ما كان لحساب السن فرنسا وما شقرنا باللي كتصل العسكر غيروح دي لارونا ما يموت الواغ نطيق موت امزون ورضاوت فوالا Voilà, alors on écoute un extrait d'une chanson. Sinon, on nimsfiliden sinekine douala gorwan Omar Farina Belqassoum et Farhat, restez à l'écoute, ne bougez pas, on revient. Ok mes amis? Yes. Allez, on écoute. Okay. Un extrait. يلفزي حزن ومكاني ملاغاني ذي ثرغ لفزي حزن ودراري زيد نشدها صوتي دهنا غستي دي لمخي كاددك ولن وثمثني زيد نشدها صوتي دهنا غستي دي لمخي كاددك ولن وثمثني ثمرت وجرن تصلح تفركت غادي قولاون عندك كناية الملح وتصلح نثيرات ثمرت وجرن تصلح تفركت غادي قولاون عندك كناية الملح وتصلح نثيرات يسوى انتو درتي تشبح يدرم ذي غريم ما يغابل والناس بالصح الرمغاتي دقل غنوضا يسوى انتو درتي تشبح هاي درام دق غريبة ما يغفل والناس ذو الصح الرمغاتي دقل غنوضا نفسي يحزن ومكاني ملاغاني ذي ترغ نفسي يحزن وذراري زيد نشدها صوتي لهنا غستي دي المخي كاددك ولنا وتمثنيك تغفى يثرين تفسويتي بويكو سيجنا وغرو أقلغ نتراجى ما ينوث ذاذوك لي غلذي تذطون تغفى يثرين تفسويت يبويكو سيجنا وغرو أقلغ نتراجى ما ينوث ذاذوك لي غلذي تذطون هذيك طان التاثوث والناس القاس وسفر غاس يدر معنا يموتي نشدد دعوى السم نهلك طان التاتوث والناس القاس وسفر غاس يدر معنا يموتي نشدد دعوى السم الفز يحزن ومكاني من الاغاني ذي يثرغ الفز يحزن والذراري زيد نشدها صوتي لهنا غستي المخي كاددك والنواد ماتني اي ترانا بوي غابن وغلت الدكنات صرم في زري واحد استحزن ذاقوت ذكيني ضرصان
أي ترانا كي غابن وغلت التكنا تزرم في زيري واحد استحزن ثقوت ذكيني ترصم ولا شواراتي صوضن الفجر مرادي علم نشدها مذمة وننون أشيمي غيث الموتم ولا شواراتي صوضن الفجر مرادي علم نشدها مذمة وننون أشيمي غيث الموتم الشيخ الحسناوية سليمان عزام ياخذ الشيخ المهجير يوسف بجاوير على وجه الرقيق كمال مسعودي الناس معكم الوياض مران الفلاس يعفور بهم الفلاس يعفور بهم الفلاس يعفور بهم هاشمي غيث موثى. Avec patrimoine et tradition, on perpétue la langue berbère. Radio Pluriel. Radio Pluriel. Voilà, on vient d'écouter une très très belle chanson de son dernier album, Mohamed Aswan. Mes amis, pour la dernière émission, au vendredi prochain, c'est notre invité, donc, Dies, avec la Mondolines. On va passer une belle soirée en sa compagnie. Voilà, je vous l'annonce dès maintenant. Une soirée spéciale Mohamed Aswan pour la sortie de son album Israël. Peut-être même Vilkhasim Diawia Mondolines. Voilà, donc on va fêter un peu. On va laisser un peu la radio tranquille et puis on va aller se ressourcer du côté du Mexique. Voilà. Alors, on reprend. Le Mexique, attention. روح على البهامس روح سنكي لا المكسيك المكسيك قدام حمولة الشغل في الدول كنا رزقسي جنجر وش مس عمر بيسكي شي قار سعيد نتيفا مولا شغلي في مس عمر ديني افتواشو لينا من الزبران اللي تواشو لينا كي حرك الاولاني هذا شو ذا البروفيل تواشو لينا كي حرك يمال ما اللي ريشيرشي تخدم بس كيف فيرتو دانت تيجا ذاكيا انا سبوسا نظري يكون انت فهمت نضرب لي القياد ملاني حركيين حركين ولا كيحركين ولا شي تزيك انا الوقت كي قامس وين يدان وين يدان داير سي ابردي كون هاكي خاطر ميم بار لا سويت الا دواشو قارنا مطورني متروزي اطاس الحوايج قلنا عايزين فين ابري شو كنبغي غتديني مولا شو غير خاطر ثولا دي بار الحل الفدرا كيسماون وتفدر غير يسماون زران مدن ماشي كي كان يديني زران مدن وين يخدم لنا شو كان الا كيتيلي طمع الوقت اني كليون خاطر ما ولين يون داير وكيل قاتل سفقنا بلينا الوقت اني فرنسا ودختار كان كيقولنا سمي القايد كان كيجي بطل سكيد وقاد يسوسنن وقاد يسعن مشادين هدفهم انا سعن الحكم انا سعن كي ان رول دون لا سوسيتي اللي فيز كسوا ثني تسمى على الغرس نموش انت محق الو صدي فو شوازير تلي ذاك كيدير قال كي تقيم ذاك انت اللي ذاك زماك صبر فاشي طوح ما ولا حد كيدير غسلك سفافا داينس الضران اطاس بوقاد مي ضران وقادوا يوهينا السكينة كيسن ما تفكر كي مزيان الشيخ صديق بن عرف ثوا شلتيس فروحك محايا كل خاطر يفدازن ذاكر يفدازن ذا مكان نسن بروح ناكل ويظن نرتي السماق سانا رول ديال الوقت وقبل من ديجا الوقت نطولك سانا رول ديال لا سوسيتي سانا ناس سوا سان عشان سان الزاويات وكاين نسخدم مهنيت كرا نسخدم مهنيت كرا دع الموغين دعني زود داس الكلش انا ما كنيز زعما كان اتي الدنيا
كان داكي مور شغلي فد هضره فاشو يخدم بيجو سودينا بيجو على شومبر لو 24 janvier 1845 خاطر إلا فولو هذا كان ينتسان العسكر إلا قن السلاح باش كنا ديك شمته موش القبايل ديال لا شومبر دينا ولكن فنزدت دغرا كثرة alors j'entrerai dans vos montagnes, je brûlerai vos villages et vos moissons, je couperai vos arbres fruitiers, alors ne vous en prenez qu'à vous seuls. ولكن بيجوثي ديال لا شومبر 1845 c'est-à-dire ولكن محسوب ديجا يقيم دون بعد الدهن وناس سميتو روندون دوي او قبليس او بول دو كامو ياكل ليه ومن بعد او بول c'est-à-dire روندون سيقار لقد ريوسي غاين غوري الصوضره بيجو سيتي داير سيدي كاولين بيشوح ومن بغانا نسيقودنا بعض اسيني سمو شاد بيشوح انا كيف بيشوح اي كان خسار بيشوح كاين بيجو كاين يعني يا ونيسيون قرنس بوبريط كاين داير غنا ماضي الملكه دومران فلاس واكين نفاتيد ماشي نتا لا فيزيك مقرا بوبريط يبوبتا شوليط افيكتيفمون سي اون ديسكريبسيون دو لا رياليتي الوقت اللي من تقرا لا ميموار elle a toujours gardé des choses qui sont là dans l'histoire qui بنادم كان هنا ديك صابر دو غالط effectivement Boubareta Gueye des choses. D'abord, il n'a rien de militaire, mais je me dis en tant que civil parce que il est très très malin, il est sournois, il a tous les défauts et puis il est très très méchant envers les gens. الشيخ Boubareta Gueye معايا كان هاد كنكملها كان يتسولو سوغام القبايل يحفظ القبايليت نكون فيه دون دي زوفراج باللي يغد ميم قدر تغطن المال يخدم يشال الكزرار متوالث واسيف يخدم هذا الشغل ما كنا الغاشي غير يسد كان كذا قبايلي يشم ديال السواق يسمح حس الغاشي يهدر الغاشي من كذاك الشيني قبايلي يسنتعرف يسنت قبايلي يتساوي ياكل خضور يتراسي غطاس الحوايج لي زانفورماسيون يفاسد من بعد يستخدم على بيجو يفاسد روندون يستخدم مثل غطاس الحوايج يهكان روندون يمر الوقت il était ministre de la guerre ذا شو سينا كان كيسينا il ne fallait pas laisser engourdir l'armée d'Afrique dans un repos trop complet. خاطر نتا غورس يلقس الارمي كتسلحو تخدم خساره باش كيني وتغمنا فشلنا غايان شغل ما كيسقرنا كني العسكر بغداد النيا. On ne pouvait prévoir les événements qui se passeraient en Europe à la suite de notre révolution. Et il était sage de se préparer à une guerre pour laquelle il était nécessaire d'avoir des troupes rompues aux fatigues et familiarisées avec le danger. Wakin Rondon il est déjà ministère de la guerre. Wakin c'est dans le sens باش كاين تفكر باللي ايرومينا كيقصدن داكشي مش القبايل الوقت كان نفكر اللن وكذا سميت جمعنا خاطر سمينو كونتر الروس لا غير دو كريمي en 1854 العسكر كيلان براسك كانت تكوار هيك رانا نسر ديو غال التوارسيين ازن تنقيم بيس كلش قادن كلش هكانتي كلش هنا ميم لاسبيوناج اكين كيسقارن ديس باريزم il va faire un relevé topographique il va soi-disant il va faire le recensement des planticules là كلهم non en vérité ils ont tracé une kinésière une carte qui a été tracée en 1800 ça doit se situer en 1856 et début 57 fait principalement village par village et même la disposition du village mais hiérarchique à l'est à l'ouest le nombre de fusils même les sources ils les ont recensées وقبل تكشمن زران باسكو حوايج عمر سمحي كان en 1842 le général Bugeaud soutiendra l'impossibilité pour le colonisateur de continuer à laisser la Kabylie comme une enclave indépendante lieu d'Alger. Oui. Voilà, c'est carrément au-delà de Boyagui de Nel, c'est Machikan Bichoua, c'est pire qu'un Bichoua, quoi. Voilà. Ce que j'ai pu recueillir à propos de Bugeaud concernant l'équipe de Nel, à propos de la Kabylie, Bugeaud disait, on
on ne tient la plaine que par la montagne. Un autre axiome de lui disait que pour posséder bien, il faut posséder tout. Dans l'esprit de Bujo Fred, c'est-à-dire il a Alors, Vilqasem, une question. Canada, alors d'avant 1857, je voulais savoir si la Kabylie s'autosuffisait économiquement des lois qfenni. نضرب لي كاباراي ثنير شطوح. Alors avant, est-ce que vraiment ثمرة القبائل تصاوض ثاق شيمانيس en quelque sorte? شو ساعة موش القبايد الوقت الني اكشن ما زيرنا اكوس ماشي شطح خاطر الى قد تزرد بليك يابي ان امبارغو qui a été fait qui a été décidé sur la Kabylie à partir de 1855. Ils ont essayé de faire l'étoile qui a été fait en janvier 1857 في تيزي وزو سورتو سمين ونحن مقارنة كني بوحمارة سميت راح كني سيتا نافونتوريي راح دي لا فولي فير ناس بروندر لا تيت دون ريفولت يغالي تفيت بوبرا تاكي تفيت كزاغار يبوث لقيت تيزي وزو يعني لا تويا ديريكتومون des souks en plein marché de Tizouzou. Le Rachid n'en parlait, je suis sur place. Mais l'autre semaine, ils ont essayé d'attaquer. Il y aura quand même Rondon et Shigad Laskar, une affaire de 3000 soldats. Ils ont essayé de faire barrage. Qui يقول Tizouzou, مقارنة كيف ناجا ولا مقارنة كني قيد سنين ونحن رجعونا. D'ailleurs, il a fait même une petite redoute, il a fait même un petit fortin باش كني on كمل الزمتي كتنا القبيل وزمرنا كشمن الفور de Tizi Ouzou. Voilà. Alors, ce que je disais, alors, il y avait Bobret, il y avait un personnage de plus lugubre, de plus, je sais pas comment, il y a le général Youssouf. Le général Youssouf Aguirre, c'est un ancien. Bon, d'abord, Youssouf Agui, c'est un nom qui lui a été donné par le bey de Tunis. C'est Ventini, Joseph Ventini Scaron. Et il est l'île de Corse. Smithan, dans une flotte française, il y aura les pirates Bouint, كان ستيل بيت تونس. ربات يدي البالينس بيسكي ولا تيزوار يشبح يا رباه يدي البالينس ومن بعد ميم سيزون كاين توتين ارمي يخدم هنا ا 20 طون يولد جو سي با كومون سكي يو لو كونتاكت يدد دي لا فلوت نيت دو 1830 سميت يروح الانسان كي نيغوسي افيك نيغوسي سادير كي ديكتي لا فولونتي دو بورمون يدي حسين باسكو انت هدرت عرفت. Il lui a dicté la volonté à partir du moment où Dey Hussein a accepté le qui lui a été imposé. Il pour كذا دوشولي ودوينسي يروح شلارة. Mais il a une particularité. سمحي كان. نتسد كراين le corps d'Espagne. نتسد كراين d'ailleurs قرن السنس قبيلة إسفايسيين. إسفايسيين يكتسكسفسين. Ils prenaient des drogues, ils prenaient des trucs de hashish, mais quand ils sont là, ils sont plus là, ils sont prennent des populations, ils font des ravages. Et Youssouf, il avait une manie de couper les têtes, et par la suite, tellement qu'il voulait avoir trop de têtes, parce qu'il a récompensé ses soldats. Et quand la paire, chaque paire, c'est 10 centimes, 10 centimes, c'est de l'argent. Alors, ils massacrent toute une population, ils font des trucs, ils font des... c'est le trophée, c'est pour qu'ils soient récompensés suivant ce que décide Youssouf. Voilà. Voilà. Alors, Rondon a décidé de reprendre le travail de Bugeaud et elle a constitué Mahsoub يكمل
il a surveillé un peu le Djurdjura en 1851. Et enfin, il met le sale travail de Bugeaud. Voilà. Bugeaud, il a été nommé le 20 décembre 1851 en tant que gouverneur général d'Algérie. Ouais. وقبليس سمحي كانوا إلا قدموا ندينا la population, c'est parce que Bugeaud, soi-disant, قرصين القبائل, pourquoi est-ce que vous recevez, pourquoi est-ce que vous sécurisez, pourquoi est-ce que vous recevez chez vous tous les hors-la-loi, tous les كلهم, et ناس كفاية ثنيد أكون نرجع tranquille. Bon, il y a eu des échanges de correspondance, mais à la fin, c'est une lettre qui a été donnée qui a été écrite par Cheikh Al-Mahdi Asklawi. C'est un grand lettré. Qu'est-ce qu'il a écrit? Bien sûr, c'est votre dessein formel et de posséder toute l'Algérie. Si vous mettez votre ambition à conquérir des gens qui ont pour refuge des montagnes et des rochers, nous vous disons, la main de Dieu est plus élevée que la vôtre. Sachez que la perte ou le gain nous sont indifférents. Nous avons toujours eu pour habitude de braver l'exil ou la mort. Nos montagnes sont spacieuses, elles forment une chaîne qui, d'ici, s'étend à Tunis. Si nous ne pouvons vous résister, nous reculerons de proche en proche jusqu'à ce pays. Donc, façon de dire, à une époque donnée, on considère que toute cette chaîne, elle partait vers la Tunisie, c'est la même population, c'est la même entité, ça n'a pas été, il n'y a pas eu de coupure, que nous sommes en train de vivre cloisonnement. Voilà. شوف الدمسريات كان في 1857 وتكمل دارا à 1871. Non, mais écoutez, alors, déjà 1857, c'est trois ouvrages, 3 tomes. Je me suis pas contenté de dire là, parce que je fais ce travail en parallèle avec la documentation et je chevauche avec l'oralité, avec la mémoire, avec tout ce qui est encore vivant que j'ai recueilli, et faire cette comparaison pour que les choses soient très claires. Même dans l'esprit des gens, il y a énormément de monde qui confond entre ce qui s'est passé en 1857 et ce qui s'est passé en 1871. Il n'y a pas un grand écart. 14 ans, regarde les deux. Et puis, avec d'ailleurs, comme par hasard, la bataille Ishared en Iran en 1857, à la même date, une autre bataille en 1871, le 24 juin. Voilà, à la même date. C'est-à-dire le 24 juin 1857, c'était la bataille qui a été menée par le maréchal Rondon. Il avait avec lui 11 généraux, et puis le colonel, le commandant, le capitaine. Par contre, en 1871, elle a été menée par le maréchal l'allemand, plutôt le général allemand, avec lui d'autres généraux aussi. Mais oui, Mohamed Oualdar, شو قال كنا يسخدم ديال لي ريشيرش كاين كما عمر دار ذا السقسيده تمدا كنتنا جميله مدمض صغرض سيرمون صغرض شو ديكتبني رومين ان كاين سكيما ذي وغير لي طرواتهم جول روا عندي ديكتب لا سوريز دي شاريفن شفي كتبتي دون طرواتهم قرا تمدا كنتنا جميله ام كتوالض par rapport à les événements qui vont rendre. Bon, d'abord la plupart de Bougadi Tsaroun, la référence c'est voilà. Enfin, c'est celui qui a accompagné l'armée. Soi-disant, il était malade, c'était un médecin, il était là. D'ailleurs, il a écrit dans son... Non, c'est pas le Jules Leroy. Jules Leroy, c'est venu apparaître. Il a écrit ça un petit peu comme un roman. C'est-à-dire, il a fait un petit peu dans l'imagination, puis dans le truc. Mais,
كلها الصوت. الجي لا موديت. نعم. الجي لا موديت. Non, qui est l'événement lui-même. Émile Carré, voilà. Émile Carré qui a écrit sur l'événement en lui-même. Mais qui, en faisant comparaison avec les comptes rendus du café Rondon, à chaque fois parce que nous, ils font chaque moment, à chaque endroit, à chaque escale, ils font des comptes rendus des événements qui se sont passés. En faisant un petit peu une comparaison entre ce qu'a écrit Émile Carré, le coup de Rondon, c'est mon opinion, c'est ma façon de voir. Il me semble qu'il a écrit sous la dictée de Rondon, parce qu'à l'époque, il faut bien se dire les choses, que sous le pouvoir de Napoléon III, il y avait énormément de journaux qui ont été suspendus, d'autres pénalisés, d'autres il y a énormément parce qu'on ne doit pas faire sortir de l'idée bellique. Napoléon, c'est injuste, c'est quelqu'un qui fait dans le bon sens et on ne doit pas critiquer. Alors on a laissé que ce bonhomme. On a laissé que ce bonhomme, mais il y a des gens parmi les soldats qui ont écrit quelque chose, mais il y a des vérités qui ont glissé. Mais il faut pouvoir le saisir, il faut pouvoir je prends un titre d'exemple, le africaine, il a dit des choses, mais il faut savoir aussi lire entre les lignes, il y a des choses qu'il a dénoncées. Par contre, il y a aussi des correspondances particulières là où ils ont dit quelque chose, des choses qui sont... Parce qu'il y avait énormément de massacres, il y avait énormément de choses qui se sont passées qui n'ont jamais été citées dans les comptes rendus, et ni dans aucun autre document, mais à part ces correspondances particulières. Voilà. Merci. Alors, mes amis, est-ce qu'on a d'autres questions concernant cette résistance? C'est tellement riche, lequel on va essayer de s'inspirer de nos anciens pour mener aujourd'hui notre résistance, ça serait bien. D'abord, un grand merci, moi je suis très admiratif, un grand merci pour cette leçon d'histoire. J'ai oublié de saluer notre invité tout à l'heure, qu'il m'excuse. Voilà, franchement, toute mon admiration, vraiment, merci pour ces interventions. Je vous remercie. Ouais. Je voudrais, moi le souvenir, je voudrais parler d'abord de cette expédition quand elle a commencé en mai 1857 jusqu'à ce qu'elle se termine après la prise de Falmensummer. Mais on va survoler au moins les grands axes, les grands points, les grands événements. Malish. Bien sûr, Malish. Alors, je disais que d'abord, l'armée, elle était positionnée des Goussernes, juste à l'intersection. C'était le général Renaud. Il y avait le général Youssouf, c'était à Amis, là où il y a Amis, ils l'ont transcrit dans les ouvrages Hamis, alors qu'on est Amis et Ismis, voilà. C'était un petit peu de Knilo Bassane Brid, Nirazougen, le gouvernement qui a marqué Azougen, un tourisme, il a نقل Ismis, Bassane, il a نقل Samis. أكيد نمثل عندك نبريد نسوينا كني على ثمدا عندك البوني ثمدا دينا سيتي نوتر سي لا كو ماكماهون سي انستالي سون كون alors ils ont ramené d'abord toutes les nefs et ils ont même souillé l'endroit dans de toutes les façons et le 24 mai 1857 au lever du jour, même pas, c'est-à-dire 4h du matin, déjà ils ont attaqué en premier Sacharahif, là où il y avait le chef, justement le chef, Rondon, la tête et le bras de Cheikh Sder. Il a attaqué Sacharahif, on bat Blias, les blocs ils ont essayé d'arrêter un petit peu net. On bat Defensou. Et pour donner des Manson, il y a un petit
quelque pas هذاك الشيء من الاربعه سوق الاربعه mais ils ont installé des nains ومن بعد ils se sont transformés en offensif. Par la suite, l'armée française s'est transformée en défensive. D'ailleurs, il y avait énormément de massacres parce que le Qbaïl, ils avaient voulu les déloger pour qu'ils reprennent le chemin inverse. Mais il y avait énormément de morts de part et d'autre. D'autant plus que le Qbaïl, ils avaient, j'ai oublié de signaler que l'armée française, à l'époque, les armes soviétiques de chemin, mais en 1830, ils ont avancé dans l'armement, ils ont ramené des armes beaucoup plus sophistiquées que celles avec lesquelles ils sont entrés dans le pays. Alors, je te propose سيمان عزم فايا جرات تمورتيو اكشتينج كاع تمازيرت هي تمازيرت لكن مالان قبايلو كي سونز اوبلي بيان سور اكادينا سور فيسبوك اكادير دسلن فرحات والقاسم اي بيان سور لا بلاص دو كابيتول دوك تمازيرت نير تمازيرت هكذا ودنيا على ثواينو نير تمازيرت فوالا سير المونيمون ينو دي بلاص كابيتول Allez, d'ailleurs malheureusement ارجنت هي مازال ثما يبوس في الدنيا راكي لا مازالو السيغرار مالا كوني فنان في غرار فينا يا سي با بون سا قديم 1880 اي وي مي يقيم ذا سلاي ستا موزي هذا يقيم الاثر اما كي وين يروحان الطاسي يروحان لو كان مقري فنان كان فنان اين اللي عندك اسمعليش هذا بواغي فنان مشى بواضا ولدي شو الاركيتكتير يشم تاكل واش نهضر كتوالي داكور داير يعني روحي لنديا روح لنديا تشوف ولا راه مليح تما زرت فيت في بضا كان تما زرت مع واحد 10-15 minutes والحرارة تصمي j'aimerais bien y retourner dire bonjour aux amis visiter un peu y a pas de souci مدرو هذا قنانا انا صاد زرا مام نوتر امي كنا ولا في شريط انا كل يوم يدي ضرا وباقي خاقي avec grand plaisir par contre le monument شريط لله le dernier film من دحسن وسواني فض نخاطي في مجاهد سي وين كني les offensives de la liberté ouais وين صادنتي التلفزيون. Ouais, c'était impressionnant. Je crois que je sais pas combien de figurants Aiglin d'Ardis. J'ai juste remarqué le synopsis, on s'est vu vite fait comme ça. Il y a quelque chose de grandiose. Il faudrait qu'on l'invite un jour. Ah non, ça concerne le tout dernier film mais c'est encore c'est le nerf de guerre. D'ailleurs, Smith, le lion d'Algérie, Qbaïlit, Iran, Neltaïr, Iran. Et toujours, ils sont financés par le FDATIC. Comment ça se passe Non, il a demandé qu'il le finance, il n'a pas les moyens. Il n'a pas Je sais que non, il a été financé en partie par des pouvoirs publics, mais ce qu'on appelle le FDATIC, non? Non, c'est pas la Nazara sur les collectivités de financement. Oui, c'est le FDATIC qui est après sûrement il a des sponsors. En tous les cas, chapeau bas pour Dahsan, il fait un travail formidable. Alors, on écoute Slimane Azem, Faya Jarat Yamourtiou. Allez, c'est parti. Tiens, Dil Mendenoun, Faya Jarat Yamourtiou. Allez, j'espère que. Alors, on y va. Je crois qu'il y a un petit souci. Alors. Les infos de patrimoine et tradition avec Asma et Fela. Alors, on a un petit souci. On va écouter une autre chanson, Mustafa ici, et ensuite on va voir la chanson de la semaine. Pourquoi pas. Allez, on écoute une chanson de Mustafa ici.
Avec patrimoine et tradition, on perpétue la langue berbère. Eh oui, on va voilà. Alors, si mes amis ont des questions, vous êtes les bienvenus. Fadela, j'ai pas fini. Juste, Moulay Chourilif. Voilà. Farhat. Alors, est-ce que vous avez des questions? Voilà, vous les préparez, Verqasem, oui? Oui, يعني كاين غير كانت خدمة ان لien يريض لي دوسا تري دونيون سي جوز دير في القضيش يديرون كثيرا concernant l'autonomie. Non, mais il parle que de 1857. D'ailleurs, même sur 1871, il n'est que je peux pas. Donc, on reste sur 1857. D'accord. Voilà. Moulay Chourilif. L'autonomie, c'est autre chose. Fadila. وفي ملامح قال ميدي بدنا نهضر في القريشو كي يخدم ماس عمر مي كيخدم عين كتبني روميين عندك كلنا رتب عز الدين سيف مورتي كيقرا comment un historien travaille sur une histoire qui est écrite en grande partie par les envahisseurs. Quelle est la valeur historique de cette littérature coloniale? Très belle question. Très belle question. En fait, c'est la suite. Non, c'est très belle. Elle est pertinente et en même temps très intéressante. Voilà. Bah oui. Non, c'est un procès d'intention, ça. Non, c'est pas un procès d'intention. Comment attends, il y a des historiens. Moi, j'ai eu l'occasion d'interviewer Jacques Sebon, Mohamed Harbi, qui est quand même un témoin capital de l'histoire de l'Algérie, Benjamin Stora aussi. Mara Thouarid, les trois références à Guy. Quelque part, c'est pas qu'il a raison à 100%, mais elle reste une question pertinente. Voilà. Il n'y a pas d'historien qui ne travaille pas sur les écrits des historiens précédents. Mais il y a Lyon, il tient le décnivrant, ça, bien sûr. On dit que ce sont les vainqueurs qui écrivent l'histoire. Bien entendu. Ceci dit, voilà, exactement. L'histoire, c'est un ensemble de points de vue. Il n'y a pas d'histoire. Même les vaincus, ils écrivent. Alors, on laisse Amar répondre à cette question. Bon, moi, je vais dire, je ne prends pas pour argent comptant tout ce qui a été écrit, mais نكوني يسد شنو الفن نكوني استخداما الى قد نكون نستخدم ذم كل ثم ذم كل تغاوسات من كل قديش لو طامي اون دوا دابور خاطر كوني غربه ماشي غربه مش شرشر غربه نتا غربه مش طوحتي لا قنسادي كل سبينات المقل ديني ايني لان زمر ديالي ديال العقل الصواب نكوني هات نسان ولا كوني العقل نخمم. On va essayer de le rappeler. Alors, Verqasem, c'était quoi ta question sur 1857? Non, c'était... L'autonomie, voilà, un lien parce qu'en 1857, ثمرث القبائل في الأماكن في اللان أبريثو غالفين النظام je voulais faire un lien غير القديش بوساقي d'avant 1857 voilà est-ce que c'est utopique? Bien sûr, elle était indépendante, carrément indépendante de la Kabylie avant 1857. Donc, je voulais faire un trait d'union. Est-ce que vraiment c'est réalisable ou pas? Vrai Radimou Daraïs a fait et c'est un lien voilà, direct, il y a les deux. L'analogie par rapport à l'époque voilà. Surtout à Feyenoord. Hein? Voilà, donc chacun يقرأ إلى قيم كان دي 1857. Eh ben oui, le c'est un lien. Le thème, c'est sur la résistance de 1857. L'invité,
donc je respecte un peu son avis aussi. Après, s'il faut parler sur l'autonomie, on ne parle pas sur l'autonomie. On ne parle pas sur l'autonomie. Ouais, mais le lien, ça va aller. Donc, ça va. Oui, Farhat. Je veux revenir juste sur l'interpellation de l'auditeur précédent, disant que ce qu'écrit notre invité ne vaut rien parce qu'il s'appuie sur les écrits d'histoire, mais qu'il nous dise sur quoi il peut s'appuyer. Sinon sur les écrits qui ont déjà été faits. Ensuite, pardon? C'est écrit par des historiens colonialistes. Quelle valeur? Il veut dire par là que ça n'a pas de valeur parce que il s'appuie sur des écrits d'historiens français. C'est ce que j'ai compris, Kenya. Oui, c'est la question aussi. Oui. C'est ce que j'ai compris. Ouais. Alors, moi, à mon tour de poser la question, sur quel document ce monsieur voudrait que l'historien s'appuie? Bien sûr. Bien sûr, il y a les témoignages, il peut s'appuyer sur des témoignages comment dire, enfin, je veux dire, une succession de récits qui sont arrivés jusqu'à lui. Il y a comment dire, il y a des vestiges, il y a oui, les écrits d'autres historiens, y compris ensuite à lui de faire le travail. Cette littérature orale de l'époque, heureusement qu'ils étaient là, hein, le père Jean-Marie Dallet, de Guézel, qui ont sauvé un peu le travail qui a été fait par Vlad Ali. Vlad Ali, c'est quand même quelqu'un qui a fait des choses. Heureusement, l'Anemra venait en mieux pour nous sauvegarder tout ça. Il ne faut pas non plus... dire n'importe quoi, voilà. Sans oublier Ibn Khaldoun qui a consigné l'histoire des Berbères à ce qui correspond au Moyen-Âge en Occident, c'est-à-dire au XIIe siècle. Les historiens d'aujourd'hui s'appuient aussi sur ce qu'a écrit Ibn Khaldoun au XIIe siècle. On va dire à Omar, c'est quoi tes références justement, les références des historiens? Les références bibliographiques. J'ai énormément de documents sur lesquels je m'appuie. Puis il y a aussi. Mais lesquels, par exemple? Lesquels? Bon, je vais prendre tout de suite. J'ouvre mon dossier. Je vais vous dicter quelques-uns de cette bibliographie. Voilà, c'est pas rien. Alors, je ne sais pas comment, alors, si on ne doit pas avoir cette référence à faire, comme vient de dire notre frère l'autre, je disais, alors, je me réfère même à l'histoire de Fadma Farouch, l'histoire de ma vie, histoire de l'Algérie contemporaine, tome 2, Agéron, Charles Agéron. Et aussi, nous avons même Abdish Boussad qui a écrit Page Glorieuse. Il y a aussi prise de l'agence d'Alger, Bacha Mahmoud. Et vous avez au capitaine les Kabyles, la colonisation de l'Algérie. Vous avez aussi au capitaine excursion chez les oiseaux de Kabylie. Vous avez Bassagana, habitat traditionnel, structure familiale en Kabylie. Vous avez énormément de connaissances du Maghreb, notions d'ethnographie, d'histoire et de sociologie. Il y a tellement de... J'ai un nombre incalculable de références sur lesquelles je me réfère. Il y a aussi, voilà, je cite par exemple Bibesco, les Kabyles du Jura, l'Algérie, histoire, colonisation de Bernard et de Redon, histoire, colonisation, géographie, administration. Bitam Rabah, vous avez aussi... Fadma Soumer, une autre lecture du combat de l'Usurfi de Ourja, Alphonse Michel Blanc, type militaire d'antan, généraux et soldats d'Africains. Vous avez Bosquet aussi, Boyard, ainsi de suite, Caratini, ainsi de suite. Voilà. Alors moi, juste une toute petite question. Alors on vient de porter la robe brillante de Fadma Soumer sur grand écran.
sûrement à Thouarat parce qu'il y a en avant-première un peu. Alors qu'est-ce que tu en penses un peu de ce film de Falman Soumer qui a été récemment réalisé? Je vais être direct dans mes propos. On aurait pu donner une autre dimension à ce film. On attendait meilleur que ça. Sinon, parce que le réalisateur nous disait que c'est un film fiction, on aurait dû donner un autre titre que celui de Falman Soumer. Voilà, c'est tout ce que je dis. Il peut y avoir un film de fiction à partir des faits réels. Non, mais c'est que moi j'ai vu le film, ça ne m'a pas du tout plu. Je vous assure. Alors, Qasim, on fait le tour de la table. Tu as vu le film? Tu as vu des extraits ou pas? Non, j'ai pas vu. Ah bon? Non, j'ai pas vu. Alors, qu'est-ce que tu en penses, toi? De quoi? De ce film, Falman Soumer? C'est la question. Oui, le nouveau film sur Falman Soumer. À moins que tu n'es pas au courant. Non, je l'ai pas vu. Farhat, tu l'as pas vu aussi? J'ai vu des extraits. Bon, j'ai envie de dire. C'est un peu comme le film Afsi Mohamed. Voilà. On peut dire que ça a le mérite d'exister, mais en même temps, il faut garder présent à l'esprit que nous sommes encore dans un système où la censure est très présente sur tous les plans, et y compris et surtout sur celui de la mémoire. Voilà, oui, c'est normal, il est financé par le ministère de la Culture. C'est normal, c'est la censure. Et qui a des mouches à se faire? Non, c'est pas normal, c'est parce que c'est une dictature. Dans les pays démocratiques, c'est financé, mais l'artiste est libre d'écrire. Ah oui, l'artiste est libre de son œuvre. C'est pas normal, justement. C'est pas normal, oui. C'est automatique. Mais il ne faut pas reprendre le terme de normal. Mais Rorna, c'est pas normal, c'est scandaleux. C'est la normalité, c'est un scandale pour nous de voir un film charcuté comme ça. Voilà. Par contre, par exemple, l'actrice principale السيد اللي قبيلين باش نروح نداوي الطفرانيس اسحفظ القبيلي في اكسيتيرا باش نخدم لاكتريس برينسيبال يانا قبيلي مكرفج فوالا أتفهم بلي كو السينما قبيلي même les gestines même le comportement la façon de faire n'a rien à voir avec les Kabyles voilà. هذا دونك يلي ونضيف في القسم بس عمر كيف غادو غالغ نهضر في لا كولونيزاسيون فرونسيز مي سيل دي تورك لانو اذا كي يقارن بظن دامي ذو دايسي لي كابيل ايتي كونتران دو بيي ميم لي زامبو هذه الوقت اسكو نف الى وياكين غالا لي تورك اسكو كشمن تمور في القبائل نو تكشي منارا مور في القبائل سادر تكشي منارا ازاغرت فانت باسك بنت les tribunaux que Mahzen, ils ont essaimé, d'ailleurs pratiquement si le Koweït jamais des Zagar parce que c'est حالة فكال alors c'est un الملح من بعد تسميت كشمة تركيين بند les tribunaux Mahzen ils les ont essaimé في كان سنة كال في كان سنة الناس ما فتوا ذهين c'est le même système qu'a utilisé les Romains c'est le même système qu'ont utilisé les Romains qu'ont utilisé les Turcs ont utilisé même les Français avec les villages agricoles c'est la même chose. Au Sanvilliers, l'Asie, ainsi de suite, c'est de la même manière. Alors, Qasim, il voulait faire un lien tout à l'heure, je ne vais pas le laisser comme ça. C'est Noah de Tchafella. Et en fait, lui, il disait qu'à l'époque, la période coloniale, même bien avant, la Kabylie était autonome. Moi, je dirais, les villages kabyles, ils étaient des petites républiques. Je dirais pas, ils étaient autonomes, mais des petites républiques. Donc, il veut faire un lien entre l'autonomie, c'est ça? القديش يدهضرون ثوران ذي ثمور في القبائل par rapport à l'autonomie de la Kabylie. L'autonomie de maintenant? Oui, parce qu'avant 1857, on disait que la Kabylie était indépendante. Moi, je dirais donc elle dépendait de personne. Moi, je dirais des petites الراي نعمر ذكوياكي هي القديش بواساكيس كي اللي رياليزابل نغالا. أرجو ثرون أبو القسام هذه لقيت تصرف باللي قلقهم 2014 العقلية بوسعة العقلية
نعم 1700 ماشي كيف سي لا تسوان نقول لك كل القبايل تمشاورن تفونت العقليه كيوت باش كنوت سيدير مكارد باش كي جوستومون اسنقسن هذيك كان العقليه هذيك كان سمي النجمان ديال الجماعه السريج فباش كنا سكسن الورثه المطوط ماشي اللي باغي نسن ماشي كراين ثمان شني خاطر يبيض الشوال المقار باش كنسنقسن الشوال ومواد النجمان هذا متفقنا في ولد الحاجه كتشيني غتخدم وين تخدم كلي باش كنوز ديسيلير مكارد باسكو فاش نصوت ونشتاقي فاش نصوض سكسن ثمطوط الورث ماشي استكنا الحقيس خاطر ثمطوط زيك مايله تدان خامس خامس ما تغالد ما رزاسي الحال تجنس تزقا قارنا كيف تزقا تحذايين دا انت كنا سقوار تعيشي ديالنا تسوى مسوق تسوى وناس وناس ديبتن الوالي داير قوار نستكنا كني كان نستكنا تخدم قرنا سدا شابو غادي ساليج بفروي فوالا ما الا تزوج ثاندا منو مهنيس ما ثمو منو مهنيس نعمل شو ديك تبالو وفراني ارثواشول تاع داخل بخام داخل تغرغر خاطر ما يشمت يعني ثغرات من المكان ثغرا وقع حكانيتي ثغرا يو هكا سوثر الورثي كوث مهنيس يو غتسيون سمي التركيدس يزنوج فيها كل كالينس من كفرايدس يو غالاش نطوط ثمزور فينس يو غتقول هذا حسن مضارف حالو مهنيس يسموه مثبط ذاين وديف كان ذاين صدر تينا واحد الزب يدي في كان القبائل خدم الشغل كاع مالك العقليه والاوتونومي الوقت نسينا شو الاوتونوميه كاع تدار في وكان كاين تدار في نثوي دي بوضولا ما الا وين دي الضمنه تدار في هذا قليه كيكي السكس دانتي كولتي لي داك كاين صفوف كاين صفوف لا صف بدا ما الا خاطر في كواليتي ديال الشوال تيمغور هذيك خدموا بعد تدار تسدد واكين تدار تسدد واكين ضغط تيمغور ثالث شغل ماشي قرني بولدناج تيكوال تيلي بما مشيت متفق تيكوال ما الا ديالهم واش نقول نروح نسي برا الزطمان ديال نسي برا وين ثاني كنت مسالت تنكرند تعرضن حبسن صودا حبسن مد درس قلنا غفركني ونحن قارنا كني محمد الدباح يغران زاويين هذا اليوم يروح هذه الناس فات عباس وهي ناس تكن ثمطوث نسن ينوس فات بوختوسن يضمع يناس فلو كذاكين خطر لنا قليلا يحكم كان يساقين نسيباو يقال لنا الناس كان يسولين في البين تيطرين مازال كان باي تيطريكين باي لك تيطري بليتو ثمو ساكن بودرال القبايل الناس واكين الشغل وناس فرنو في كان يسمس الكرا كين باي تيطري اما كي روح كني سميت روح يصدمت ثلاثه اما كي دخل مروندون فضل حسب عاود شو كان ماشي سكيون كان ما كيخدم ثلاثه يدي سلفه قد الصدم يبدل ميد ذاك اليوم قرنا ساكنو جلفان اطاسي تركيني قموثن اطاسي نهن على حساب يشوف انا والفلاس ناس لو كان ماشي ترصص الفطان يسوي سنه يتوت وركزنا ويتمتثلا وقاطاسو مثلنا نطاس قلنا يدي لنا ونشتاقين يقال من غانت كونو جلفان كرا قارند نغانت سنيك تاع العماره كرا قارند نغانت ذاتني اونتو كاس غير منزد المسبلين ديجا الوقت النيل انا سيدي صغيمن الشيخ صديق اعرض امزوارو وقد لنا 1957 نمس ومزوارون ياك الوغ مثل غان بوينت ستوفران باش كنت تفار العقل العسكر مشد غان سوناس بغيت تصور التلميذ اللي سينا نقرصو مثلا طاير نقل ما ثلاث سقان عندك مثلا ما تاع الجزائر بانو كون عندنا الناس مثلا سكيمر انا كنت غان ارتموش القبائل دي موا سدرار Voilà, on marque une pause musicale là. Elle s'impose ensuite Adnoura. Adnoura, la forme Soumar, et puis tu sais ce qui est à toi à Omar à la fin. Hein.
Ah oui, on est obligé à ça. On écoute une très très belle reprise de Malik Blili, Cheikh Arab, Nslimatas Flas. أصبقال تحكم في اللاس أنفاس أصبقال تحكم في اللاس أنفاس أنفاس هذي روي الرئيس يا البابور راح ذي لمان يتشرق لمان يتشرق لمان أدعم تادي جيراني نديوان وخيروري أدعم تادي جيراني نديوان وخيروري أنفاس الباس راسبقال تحكم في اللاس أنفاس الباس أدروي الرئيس رياس أنفاس الباس خلاص بقال تحكم في اللاس أنفاس الباس أدروي الرئيس رياس شو دش والذي منسي شو دش والذي منسي فديتها فرست بغرو وري
وسقايتي ليك كوري وسقايتي ليك كورا داين دويسي تقولي صدع غريب اللي كورا داين دويسي تقولي صدع غريب اللي انفاس انفاس لاصفيكال تحكم في اللاس انفاس انفاس ادروي الرئيس ديال انفاس انفاس لاصفيكال تحكم في اللاس انفاس انفاس هادي مونبارناس تروح الغرباز Eh oui, Melek, il nous revient avec un nouvel album dans pas longtemps et il sera même dans cette émission. Maintenant, le Goussanek Boustafour pour une longue émission et probablement un spectacle dans la région. Voilà, Tenmethis, il nous écoute. Omar, on est là? Alors, j'ai كان دغرقاس فرويقي مدي قرصي لنا فرحات كوف القاسم باللي غنمشي يخدمو إلا واكين داس فرو يدير القضاء هكا وزمرا كاين موتلقت وين يضرانك شريضا سلام خاطر وين سيدي كانت مارسين وزرار تتفكي هكا كيف ما تاريختي بالك كني خاطر اكني دي ضران اني دي ضران كشريضا نمشي دي ضران صد ذكري يعني تيبيكمون اني ضران انا سيد غلا قبيليت واربع غير السوق غير تروميس خماس ميم تروميس خماس لاريم كي يخدمن اسيد غرا قبل قبيليت هناك الصباح الشارق كيطيج امنو غي مرني قنده سلفاد المدفع اي تعنيش ذين سويسي يغدي فتاح صوران الترجريج طلام يغلد الصباح دخان في مسير ريج ويموت ويجراح هكال يقولك ذا مريج ماتشين تيرزو فلاح ربي عزيز اكن حويج ذوان اذا نصح صروميث نختيد باش كان ديفان محسوبة مشي تفهمون في مالا. Alors, le matin au premier rayon embrassant le sol, survient le moment du combat qui s'engage. De loin, le canon, avec ses obus bien sûr entre guillemets derrière, trace parabole, appelle la bataille entamée que déjà elle fait rage. Nos corps frémissent derrière chaque col, l'obscurité revient, ce mauvais présage. La fumée, le feu et les braises, tout brûle et où s'envole. Des morts et des blessés, et ce, le naufrage. Le front est partout transformé en alvéole. Il ne s'agit point de labourage. Dieu, si nous venons à périr, suscris-nous, nécropole, en ce jour décisif où nous faisons à l'ennemi barrage. كيف عمق صدقري ضبطي شريضا ما كنت عنده. Alors, il faut dire que du côté kabyle, il y avait une direction collégiale. سو ماشي ديونك حكمن شو كان يتشيليد وين تسفرين جلسن فالما سمر خاصة تحضر لك ضبطي شريضا خاطر ليش وتي دينا لما لا تحضر لا تحضر التلاوين من تث خطر تروحونا غوص وقادير كلنا كل يوم قاد في لاوين داينا توقي سروالنا القشنسن وين ولا كل ساعة عزال ما ذاك وين ديلان ديال من دا ديال الشيخ الى الحاج عمر انت قال انت قارون رحمانيا الى الشيخ صديق انت اذا قارون نثيرة باب بوكال الى السلجو ديال بودرار السلجو ديال الباشا غيوغال دروات مهنيس ولا قد تدينا بلي السلجو ديال كنا بودرار لاصلي سنة مراو
مس ديون باراوي بنت الشيخ المنصور إلا دعني اسمس إلا ندعن وياضنا دي لان أتما بقذاقين يصبر يسلحوين إلا سي طهر ديك ماس نفض من سومر نتسد في اسم بولتماس وكذاقين تمشاور نكرسن اسمي خدمن إمخراض سي لافروشي وكين كان والن إلا نزيك روحنا كل ثورة إمخراضكي خدمنتن رنت سرافين أرز ذاكاقين باش كني رندو بعد سينا سبدند يمسبلن انوان يتروحون دي مسبل دوكاذني إلا وسانا تواشلت خاص يموت ودي تجارة يقول شي لأنه تجالين وكدعني وقالني يومن مليح لند الزاوية سرت على الرحمانيين وقالني سبلني ما نسين دايني سقرن يمسبلن وقالني دارنا رجلات على حسابي كي تحكان نند الزول نفلسن وقبل دي طرات باللي قبل نشوف المثنية سيدي كاميكاز أنا سيدي انا ماشي الخاص دي كاميكاز سيدي كاميكاز فوالا وبعد فينا سمي في الطراد غدر زي لقيت ذنيني باللي فرنسا تبيد المدافعين جديدا وقادني الصواب نصدر تزيك اللي قال سير المدافع لو كنتكم كحلين كي كان افيك كانون ليس ومن بعد خدمنا دي كانون ستريي نقله هنا وين سي باستابول اسمي كثره ذهين الى قد نجربني قد وين خدمن تيرمي سن بزني جربنتن سينتن ذي القبايل الكانون الوقتني صواب 2000 متر ما ساكنين مدافعين يعني ماشي الكانون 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 دو مونتاني انا تصيق لي فيزي الوغ تصيق لان داني سيم كحيل داني جهدت شويه لنا القبائل خدمان اللي كانوا اسمس لي فيزيني لون كانوني ويعوج ويقعد ويخدم سي ان بيتي بو ان ترافاي ارتيزانال زعما دنيني باللي القبائل قبل العسكرين سنين القهار قبل انت سيد مرنسن ماشي سكران وينات خاصة كني ما كني كاتنس الكانون القبائل وثنس كيمين ولا شي كل وقادي لندينا اللي تروشي لنا في ليلتن لنا في ثيانين لنا في منقلات لنا في راثن à Thiani, ils ont fourni et fabriqué justement Choualagui. alors لن وثاب بس لن وثياني غثاب بس زيني صالف الفلاسن لن وثياني اثالو حرزون خدمنا شغالكي خدمنا تاس وياضنا تكند لابودر تكند اسم لابودر كي محسوبه البارود سينا في القرن سمسكي كازو كنا نفس تصوف الدخل سمسكن وقالني دي تساوين داير شرب بوزالي لنا كلش ما انت تساوين تزافيا سفيانيا يحدو سن فوالا يحدو سن الو وكذا قلت صد مدنيين المعاونات لا باسكو ولن اشنقو يبغى يستغل في ثمورثقي القبائل ما صوضنا السحب سن زقات شارضا كيما دير باين هادي وغا عرف فيها مي وصوضنا راه ماشي دي المريك كان وحسن يلاقى عني السلاح يلاقى ينض يستغلب في اللسن مي المثشرون مريغط ديجا لا بروميير رافال سون بو دير البرومي كو دو فو القبايل استغل الناس دي رميسي ديوران 150 سولدا مي اور كومبا لا بروميير رافال كان سن يدوثن شويه لان مي وغال تصيق موثن يرنا يمسبل لنا مشيس الخدمن لن كرا شدنتن واروا يرنا رانا سن ناس فيرسن كي واحد سنه 3 متر في فيرسن رانا سن تيباردي وين باش كني وسخرنا وين يزقدنا الفير باش كون قلنا له وين يزقد بارداني لا ثلاوين كينا تعلمت صارت الحنين غافو خنا ناس كيف ذيني وسخ بنادم كين ذين il est complètement زعما غورغاز صادي لا بيردي سون اونور ماشي حاجه حتى ميم تواشلتيس ذين شويه سي صواب تيكوال تواشل تنفو السينيك تشين بضاب التعديل بضاب بينات وخدموا كيف دير الى قصد يقيم هذه مثلنا اسمي الصواب داين صغالين ناس راس كاينه عندي واقي ضرب الفنت شويه دعنا رونو لك يوسف روح نصف من دافاتياني كان في خسار انت عندي ضروري اخي خم قران ذي ثورة الحجاج خاطر استغل في النفط الاربعه الحسن
ثورة ميمون يغلب نتاع ثورة الحجاج يوسف يخدم حاشا ثقانينا تيزضم في لاسن دقياض خطر القبائل مساكين غير لان مار دقياضات هذه اللي شطح لها في بيسكي لد شراي كواس لد طراد احنا نستعفون دقياض شكاسن يخدمنا في افرناس ذيك السن بوكا نستعفان داخل تدافع ثورة الحجاج عارفين كبوين يقال اسمي غنصدم من بعد زين يكمل مكما هنا مونيزم يكمل كاين سات ما يقلد يوسف يكمل كاين سات واسيف يكمل كاين علمي بظن ارورجا سما ارورجا بليتوار تخرج سنه تاعتو هذا سومر قبل ومن بعد تخرج سنه تاعتو ذينا تبان باسكو لو كاع زران بالك في لافورماسيون سومر زران بالك عندنا كان مورا مقارنه كل يوم بوين ساعه كل ساعه غزالي في القبائل عندنا في بوين فانا مدينا دينا فاصل دي قموثن اما سكيس القبائل اما سكيس لي زواف فورماسيون ما كاين قوات ولا باللي كتظلم من فخا مني غطاس تلاوين براشي كلا عندنا دي ظروف اخي مقران تفاضل على ورسن ورتنتو كاع والو اما تيد بونا روندون الا انت ديت مسكيده تحية سينيستاكيز لا جاندارك ديال الجرائم تيسي سمانة كان بنتي تساعد سميتي بنتي دوك 4 سنين وقات ثلاوين وقيت استخرت واحد 200 لاعب هذاك يدنا ديال ثلاوين زوارش ديال كازن وقينا استخران بنتي دار الاربعه تقيم 3 وسان بنت على زي ساعه لا تقيم كرا الوقت غادي كرت شوال ديال الناس اللي من السبا بنت من بعد فينا بنت ريد سجل المدية سنيك طابلات كان قرنس ثلثين ونهني قرنس بن سليمان نروح الميدا مكاني داير اون 2007 مكاني 550 نار امكانكين انوثي غوني ثنمي صحار دينا يوسف اكي باسكو القيد مكانني اسمي محيدين كيك شوز كوم سا يغتنو مي سي سور نتا ينق وصان روندون سينو مكانينا ينتل امكانينا زمراد ديال الصوفيس امكانينا لقى تقيم ذهين انا من سميث موت اون 1863 موت سبتمبر 1863 وقبل كني موت كما قبل سي طهر إمي سي طهر تحمليه مليح ديما باسكو انت سيدي سوفغان سيدي يقنس سميت جوج خاطر سميت جوج دا خواليس ستفو خلاف يقول تعطل على كورس وغالد باسكو انت دهنيس ماشي زواج سيرحان دا منو كيف تخدم. Et pourtant il est issu d'une famille maraboutique. Voilà, mais ce qui est extraordinaire chez cette femme, c'est qu'elle a mené 3 combats. Qu'à ma connaissance, elle a mené 3 combats contre d'abord sa propre caste, c'est une caste maraboutique, sa propre famille maraboutique, voilà. Oui. Et voilà, et le deuxième combat, c'est contre la société avec toutes ces péripéties, tout ce qui se dit, tout ce qui se décide contre la femme. Et le troisième combat, bien sûr, c'est contre l'ennemi, voilà, l'ennemi qui est là. Et qui n'est de l'aqliya مثل قبل تشو جسد زار خواليس كيحسب كيفهم الشغل يشبه ربي تعمد ونشتكي خاطر لما ردا في قمة الزكون أتي تخطفن غاتستوك هنا كيف تبغى تخدم كي جلي écrit dans un livre ou peut-être elle s'est mariée par principe pour ses parents et... D'abord c'est pour ses parents, ouais. Ensuite c'est pour avoir sa liberté dans la retenance. Voilà. تنضيت خاطر لو كان انا نزدي شكيو مفهمن باسكو تسنيت خاليس نحن خواليس بالك كنلعب مزيت مي سنن ناخذ العقليه سي لا بيان ايتيدي اون غراند psychologue aussi. Elle a dû comprendre que le seul qui pourrait la comprendre دي يحيى كاين نتفو خلاف يتيوغان ويغنى كلهم bien qu'avec leur fortune avec leur rang et elle les a refusés tout cas ما تفهمنا. C'est pour ça qu'elle a dû accepter قرنك وتزيك ستيمي في حليمية. Alors ذينا شوية سيدي يدبين لا ليبرتي خاصك كنيوز دي pour les autres non pour le وقاعد يقول parmi les colonialistes et à Orson c'est une injustice, c'est une chose, mais ils n'ont pas compris le sentiment qu'il y a
dans cette femme et dans cette société. Voilà un exemple à méditer pour nos femmes qui nous écoutent ce soir. Que de le mot zouave. Moi, j'ai eu la chance de visiter le musée des zouaves à Rosny-sous-Bois, à Paris. Oui. Et j'ai lu ياك محسوفتي في الويني لان وفيها باللي effectivement des تموت القبايليت روحن مي on les appelait pas les zouaves القبايليت ام كيس ننساوال زواوة ما زواوة تعرف فضيلة non ماشي زواوة نو ماشي زواوة Voilà, il l'a dit, voilà. En tout cas, c'est la Mauricière qui a créé le corps des zouaves. Quand bien sûr, il y avait des éléments qui sont là. Déjà de l'origine turque, ils sont là un petit peu au service de... Ils ont une tenue un peu spéciale d'ailleurs. Voilà, une tenue tout à fait spéciale. Bonine, c'est ça. Qui sont même nous, le cornsen, sur le cornet des pays, ils ont le droit de laisser la barbe. C'est pas comme les autres corps. On leur permettait de laisser la barbe. Il a été créé, le corps il a été créé par la Mauricière en 1831, juste une année après le Il y avait un grand régiment à Constantine également. Il y avait d'abord le premier régiment, c'est Alger, Oran, par la suite à Constantine. Les Ouaveguis, ils ont fait rentrer des éléments autres que européens, autres que neutres, on bat quelques éléments. Mais le corps des Ouaveguis, à l'origine, l'encadrement par exemple, dégradé, c'est pas des Algériens, c'est toujours des Français. Voilà. Voilà. Est-ce qu'on a tout dit? T'as encore d'autres questions même mes amis également, hein? On n'a pas parlé de la route et du fort, hein? Alors, Farhat, on n'a pas tout dit. Alors, Fadila? التصوير في قد الهضيرة دام واحد الكوسوطري كان في 1857. Bah écoute, mazal des fois le coffret puisqu'il va y avoir une suite logique, il n'y a pas de souci. Il y a quelqu'un en bas. Voilà. Alors, la route et le fort. Oui. Alors. D'ailleurs, bon, il faut se dire que la route, ce qu'on appelle le carrosse, au carrosse, parce que c'est par rapport à la carrosse qui a été, c'était la neuf. Mais ce qui a été fait par rapport justement à février de Guin, juste après que les gens de Nefiereten ont reculé vers Echarevan pour préparer les tranchées néo-coloniales. Bon, ils ont quitté Souklarvak ou des pourquoi? Parce que Rondon, il a envoyé la place je vais détruire un village le matin et un village le soir, et dans chaque tribu. Et il a mis à exécution sa menace. Alors là, c'est des Cheikh Siddiq, Asmid Rahna Oros, ou de Nathir Jeunesse ou Malou, Natha Kerma. Là, ça me fait Natha Kerma, c'est le côté de Tizarachet, à partir de Mansan Kina. Là, ça me fait parce que c'est pas facile de prendre cette décision à lui seul. Il est une jmaf et quand tu il faut faire l'oun, nous connaissons. C'est-à-dire, il ne pouvait pas leur dire arrêtez. Alors il fallait qu'il... Mais en attendant, il y avait un conseil de guerre qui s'est tenu pour décider du repli. Bon, la décision a été prise pour replier justement pour Bashka Sibnan, la Rachiyaki.
بعد سينا لو برومي سوسي روندون اللي قصد هو كل ماتيريال لا لوجيستيك سوق زغار اما سورتو سينا كسيخنو مدور il fallait qu'il ouvre une piste carrossable et la première piste carrossable ماشي تاكي نزرا كي خاطر moi je l'ai retracé la toute première avec toute mazal encore des traces dans des endroits c'était national 15 c'était l'essentiel que Advieli ouvrir c'est des muletiers, c'est des mulets, c'est des carrosses. En même temps, ils ont lancé, alors, en 17 jours, dans 18 jours, que l'on a fait des décars. En même temps, ils ont lancé la forteresse, ils ont trouvé l'endroit. C'est un terrain un petit peu approprié, comme bien même il est un petit peu accidenté sur un côté vers le nord. Mais ils ont comblé au fin de Bliklen Waman. La carrière juste à Kina al-Hammam, ils ont ramené d'ailleurs même les fournures, pour la chaux hydraulique, la chaux hydraulique. À partir de là, ils ont fait une chaîne, carrière. Ils ont les prisonniers et ceux qui sont là à être pris en otage. خمنين شان سينا سكارير المر الاربعه سوا انتظروا وتسوق الدنيا غير باسكو كو داني ثلاثين زون دوموندي في قاركني لا بي شو على نت مي كون روندور il a conditionné ça باللي كان خلصنا 150 فرون بار فوزي اي بار فوزي يعني ازكن السلاح ازكن البارود نيكو يسال كل غورسن اي بي pour avoir la certitude, il a demandé des otages. Et ce n'est pas n'importe quel otage, il a choisi, parce que, bon, il a choisi, bien sûr, il a le Qaïda qui sont ces personnalités qui sont là à être choisies comme otages en cas de refus. Tout ça, c'est un truc. Ce mec qui fait le système dans Bassina, en Rondon, il avait la certitude pour nous les canons usinés pour c'est là commence par l'instant alors Toulon Alger Deleuze bon direct télévision l'Arban bon tout à fait justement le 23 juin Azkaina c'est vrai de la bataille Nicharidan avec les nouvelles armes voilà. Eh ben merci pour مدي فادي حكوا في لا فورتريسنا لا سيتادل نثيرة ميزانات تفنونا مس عمر فلايم تانيك دوتا في سيدي حندوانو اننا كوم كوامي بدنا قدمنا كنينا قالت هذيك شنوك سينا سيدي حندوانو بدنا قدمني في التجارة اننا بدنا نتشفاني اذا من سي تجاراني بغا الناس اغيتي الناس نجاس ساكي في المس الكازيرنيكي Oui, mais Arjo, non, au contraire, c'est ils l'ont laissé, c'est pour le mettre en prison en même temps. Le saint protecteur des Éthiopiens, il a été séquestré au beau milieu de la caserne. Et l'histoire on accélère, mais je pense que ça a été combiné pour dire que ces gens-là, dans leur ignorance, fait en sorte que des miracles vont se dérouler. Et ils sont malins, ils sont pas innocents dans ce qu'ils ont fait. On a peut-être un bon de l'Hadjan rouge sur un petit de c'est qu'ils sont pas honnêtes. Je pense que ça a été سمحي كذا انت لا ميتافيزيك سي فري تخدم المخيك لوجيكمون توضح مي انت لا ميتافيزيك يسمح لي كيك شوز de plus fort que ça يسبان الحاله tout est possible bon je crois pas cette chose que ceux qui sont là à vouloir prendre en compte c'est la version c'est vrai alors moi je suis en train de faire un travail sur Athiratan d'ailleurs que j'ai intitulé Athiratan hommes et terres toutes les localités toute la région village par village d'ailleurs j'ai imagé
imaginez mon travail sous forme de sablier, je parle de généralité jusqu'à ce que je rentre je rentre dans les détails. Je trouve que toutes ces choses, je les laisse dans le cadre de cette croyance païenne, de cette croyance mythique de cette population, de ce qu'elle fait. Mais pour le reste, je ne fais que citer parce que ça existe. Mais ça ne veut pas dire que je dois appuyer ça. Voilà. Merci pour toutes ces précisions, Tanmethi. Alors, on arrive à la fin. Et la fin de la donc la fin. Donc Thaouda, il y a mes amis qui sont là pour en juger. Et je demande aux auditeurs qui sont encore là de donner une note, comme d'habitude, à notre invité de ce soir, de 0 jusqu'à 10. Voilà. Voilà, maintenant, c'est aux auditeurs de nous donner, Fadela, tu vas nous recueillir tout ça sur le net. Donc une note de 0 à 10. Voilà. Est-ce que, Omar, tu es prêt? Non, on va écouter une chanson, te laisser un peu souffler, ensuite on y va tout de suite. Alors, c'est encore meilleur. Farman Soumer, il كان هنا البلاد ومشقان في العيد تقرا ولا Farman Soumer, on va essayer de la trouver. Arnetid كان شويه فاضله شو كان اللي ريت بندم واحد لي بارول تعرق انتي لا جو كان الماس دني في الحرمه فاطمه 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 سمر فاطمه فاطمه سمر. On va essayer de la trouver.
سادي لي مولاي ثمي الضرط راس نبكاس ناس وينين ومان السيدو فناس ناس ديرو بسادي لي مولاي أعدو ما يكشمع سرقونت داشونا الحرمي غدي قران أعدو ما يكشمع سرقونت داشونا الحرمي غدي قران كميني فسداس داش كلماس أصانا نساس لا غالب الحرمة كميني فسداس داش كلماس أصانا نساس لا غالب الحرمة في الناس لعن سيني ناس اللي بتساس دايما مضمون فكرة بين يدجير غطر كيت فنا بغاراش النقطة طيبة ومسير أمث مسيد السرقاش فكرة بين يدجير غطر كيت فنا بغاراش المسير الحرمة يسير فاضو غيز تصفى قرداش المسير الحرمة يسير فاضو غيز تصفى قرداش كميني تسلاس كاش كلماس أبصار المساس يا غالب الحرمة كميني تسلاس كاش كلماس أبصار المساس يا غالب الحرمة الخيار في الناس عقل سيدي ناس اللي بتساس بين المظلمات Belle et rebelle Kabylie avec patrimoine et tradition. Eh bien voilà, سويكد نبدا ارتقرا تديونيتنا ست انترفيو يلك عمر وتيزي تيجاتن ديال من ديك اللي من ديك من كواليك تواشولتيك كادوكي كيقربن دينا دي تمازيغ ان بو بارتو. ميرسي كفور ميرسي. جيسبر يعجبك الحال كومام. كارث. Ah ben c'est bien. Alors Fadela, est-ce qu'on commence à donner des notes à notre ami Namazan? Ah ben c'est bien, tu vas essayer à la fin. J'espère que tu ne vas pas tricher. زادوا لا مشى الدموع خاطر مي تمازير تيقول عضو ذاك وتشيزو زاد الدموع سي كوم ليستوار كاين تسنى كثير غير ماشي ليستوار bah c'est bien. En généralement les mathématiciens mais malheureusement je sais puisque نهضر فهم زيرو n'est pas objectif donc je vais être صحيت. Alors on y va à سي عمر. Voilà, on peut pas. Alors 80 ديال الأولاد دونك ديوث تاركونت باش نولي انفيغينا هاك النظام دونك اكس اختيرا اتساوي نوض تساوي دارا فوالا دونك ثم زوالوت فاكس اختيرا اتساوي جينيرال بيجو ما بيجونا جينيرال محمد العماري. محمد العماري. Résistance 1857, Nathan Hiren 1871. 57. أي 57. Parce que sinon يقول لنا القهر ومدفتن القبائل القهر. Et 1871 سينا ثانا خطر دينا الباشا غنتي تذكرن اسمي دي حضرت
صراحة ناكل البريفيلاجي ناس ما قال لكم ماشي شي حدد تنكرنا الغاشي. Ouais, tu peux changer, mais il n'y a pas de souci. Ah non, c'est rare. Non, mais tu es sûr, hein? Ah, je suis très sûr. Alors, ما سختارك الأمير عبد القادر ناكل لو بير دي غازال. سينغال بيرسيك. لو بير دا مرابط يوني ديال قولنا الطاس في العادة تاعي باغ اكزومبل الطاس نتسكيلا تيماويت إقلان تيماويت يا راتيد أريد ليسون الطاس يخدم أري ميورا أري موسى ونوض يون ومرابط سوازاليس ودونك سختار هكا مدير عبد القادر دا مرابط هكا روميني كخدمنا الطاس يتموت القبائل اللي سكواسن تيراولا. Le père de Gezer, quoique l'Émirat Abqadar, c'est un autre personnage beaucoup plus militaire, beaucoup plus quelqu'un qui a lutté, voilà. Mais oui, c'est malgré le hasard d'Afnous, ni Afsikla, il fait le père de Gezer, puisque nous sommes des c'est à peu près comme Jean-Marie Dallier, le père, voilà. Avril 80, printemps noir 2001. Printemps noir. Pourquoi? Et pourtant, avril 80, c'était chaud. Le printemps noir, il y avait quand même une certaine prise de conscience, un certain espoir, malheureusement, qui a été brisé. Il y avait tout un travail de Delmouloud en 80 aussi. C'est pas. Et toi qui parlais de la poésie, c'était les poèmes kabyles anciens en 80. Mais c'était une époque quand même où l'on n'a pas encore compris le but de cette insurrection populaire, si on peut l'appeler. Par contre, en 2001, on a espéré que le peuple allait prendre conscience de ce que... Donc tu minimises 1980 ? Parce on a toujours été stigmatisé et cette fois-ci on a cru qu'on va échapper à cette chose, mais ça n'a pas été le cas, malheureusement. Voilà. قدام وحده وما راح من القرعه. Alors, c'est Mohamed non Baudelaire. Ah, voilà, sans aucun commentaire. C'est moi, on peut pas le nier, il est de chez nous. 150 ans après cette résistance, c'est le 150aire. Alors, tu préfères l'autonomie de la Kabylie, notre langue nationale et officielle? Officielle, langue nationale et officielle, parce que nos limites ne doivent pas se limiter à la Kabylie, l'Algérie et notre pays en entier. D'accord. ما إلا تغرقنا رذا ما إلا خصو تفكينا لحقنا اش تخبى يخبز يغتدي بلا ما اللي ليبر. Alors, on va essayer de le reprendre. Oui, c'est ça, la free, ça nous coupe un peu. Les jambes, promis, on va le reprendre parce que ça commence à être... oui, ça commence à être intéressant. يا ثمورتي مازغن لصن الشرفاء وظرنكم يمشومن ورزنكم ستحيلا صدد وظن عاذو ذا لقام أما شهوغ ضحكو فين ديوسان سي الشام ويفرح ويضي ترو ويضجانك العوام. Sur ça, on va reprendre notre invité. Donc, Omar نبضد نرد 150 سنة سواسمي حرفنا في مورث القبائل. Ils ont résisté. Donc, سختارك تعود l'autonomie تمازيغ langue nationale et officielle. Et notre ami Fadila a sursauté. Velqasm de l'autre côté a sursauté également.
Aknaz ndadr Je l'autonomie. vais rebondir à Mohamed Moulay Chourili. Allez, je vous donne une minute Une chacun. minute, Parce d'accord. que c'est une rubrique juste. Il n'y a Voilà, pas de c'est souci. pas un débat. hein. Donc je vais aller très vite باش كان ماس عمر هذه يسورف ما كان يتخفرض نفس l'officialisation de Tamazight, c'est tout à votre honneur, c'est votre choix, je le respecte, mais simplement كان نظرغ ماذا قلنا سي 62 غير وساقي أرتيد قبيل نارا الساقي ما إلا قبل نتسيد لونغ ناسيونال اوفيسيال يزمر الحال سي دي كالكول بوليتيسيان وإذا غني يشبايد ربي بور بيان لكن قارن نفلا طوندر ما إلا اوفيسياليزين سي بور لا طوندر ذا شنو يعني يزمر غادي نضقو هيك. Bah, il a choisi. Il a Ah, choisi juste- la juste- oui. oui, je sais, Oui, je sais, alors, mais Armand, Mercano tu Disfaham. peux répondre vite fait. Hein. معلش je dirais Kini, je considère que notre pays c'est l'Algérie. Notre contraire, notre localité, notre région c'est la Kabylie. Mais cette Algérie, il y avait les Kabyles sont morts, que ce soit au sud, à l'est, à l'ouest, et en tout temps. Moi, je considère que je ne peux pas laisser ce qui appartient à cette lutte, ce qui appartient à mes ancêtres, l'abandonner comme ça pour me dire, voilà, je voudrais chaud. C'est un principe que روح عرفت بالسن وفي المونيمون نسند القبائل كما ندينا تحضر انا كيف تحضر واحد كيف alors je ne vois pas pourquoi est-ce qu'on doit c'est à nous d'imposer ce que nous voulons, c'est notre pays, personne d'autre ne peut venir c'est l'entente qui nous manque malheureusement. Allez, alors, la rubrique, c'est juste pour dire l'un ou l'autre. Hein. C'est pas un autre débat. Merci. Et alors, Hamdou Marine, elle est la pointe. Hamdou Marine. Quoique, Arjun, ah oui, bah, tu changes. Hamdou Marine. Il y avait un silence. Non, pourquoi il a hésité? Pourquoi tu as hésité, tiens? Quel est? Non, j'ai pas hésité. Ça veut dire que je كان بعد الوصيف الناس ما j'essaie de bon Hamdou Marine c'est واحد juste l'imagine بعد علي لا بوينت voilà بعد alors فرحتي ومالوات يا رحمة ربنا الطهر جاوتات يا رحمة ربي والله ما زمر يسيولي نو فرحتي ومالونا الطهر جاوت voilà خاطر ترى فرحتي ومالو c'est un journaliste animateur c'est un عطار جاوت c'est un grand écrivain يعني فرحتي ومالو النون صراحة جوكر صدق ماشي ذكران مرات فضول ذكران كل يوم شو يعني كل يوم ادنو غدا غورس غير في شي ادنو الو ولا ادنو غدا غورس على فايت من قلتنا فرحات هذاك ترويضه هذاك ايت من قلت ماشي ما فرحتي سام كنيسه مقر كنيسه عمر اختو ثلاث ثقه قاشينا فرحتي سام كنيسه سيني دروني زغانت فرحات Le tout premier chanteur que j'ai vu à la salle africaine, c'est Farhat. D'ailleurs, Cheikh Massan, il nous a dit quelque chose à l'époque, on était des lycéens, on n'avait pas d'argent. Il dit qu'on a dit que c'est pour la salle, il dit qu'on a dit donc elle s'appelle Farhat. كان في ذني فرحة صراحة. alors Sadina El Hussein. السادية. le Barna El Jama. سكينها ماشي اللي عنده ونونا الباء كي ورجع اروح لاني لاطر فوالا ما تسوديون اكس خطير يا دوز اكستريم الجمع نور لو با ولا لا البركه تاعهم والله ما زرع احقر لا البركه قنوز لا البركه والله ما يبان داير كراسي ويلي يا رحمانيه تبارنا الجمع ساكدين
زرع اسن كندير الجامعه فساك لا طربي وليش البركه ديال الكازوز. Alors, la radio dans l'édition. La radio dans l'édition. Pas chaud, Bah, tu choisis l'édition Tazrik dans la radio. Tu choisis quoi, la chata? Si j'ai à choisir avec la... Bon, je peux dire l'édition. Bah oui, parce que tu es éditeur, c'est normal. Voilà. Ouais, bah, le moment يسبق في روحه كي قارن. كي قارن. Alors, Facebook n'a Berber Télévision. والله Berber Télévision, moi ça c'est facile. Je suis un accro de Facebook. D'accord, donc tu préfères Facebook? Ouais. Ok, je te dis nan. Alors, Maïla, si tu as 15 ans de moins, d'achat خدمة. Moi, je voyage à l'Amérique, les États-Unis d'Amérique. Bravo. Tu voyages dans la source, je suis Ah ouais, on avait beaucoup plus, on avait moins de responsabilités. Ton meilleur souvenir, Yoko? Mon meilleur souvenir, c'est des fois le Boukaino. Le tout premier, Mawala Mshtoh. Et ton pire souvenir? C'est d'avoir perdu ma femme. C'est un fort B. Le dernier ouvrage est à Rennes? Le tout dernier ouvrage c'est celui de Saïd Saadi, enfin Miroche, comme... voilà. Le dernier film est là? وتولي غير لي فيلم والله ما تولي غير لي فيلم زعما عندنا واقي مفهم سمر واقي بالقاسم حجاج. Ton sport préféré? Ma voiture. Ton repas préféré? Le couscous au sang. يقول الشاعر مسمى قال لك اني مقفول بالفول. بالفول. إمكوان اللي تحمر ذات قيمة ton endroit préféré des mousses? À vous dire, je me mets à méditer face au Dieu Jura. À vous dire, c'est un bel endroit, à vous dire, c'est ça? Ah oui, c'est formidable. Alors, donc, il nous reste quand même à de nos Al-Ghors. Oui. Il nous reste une question à laquelle tu n'as pas répondu. Oui. Anta? Wallah, mais je fais. Oh. On l'a zappé dans cette nos Al-Ghors, non? Si. On a zappé نراكد نوار. Oui, mais sur un Oh, je suis dans la flash. والله Il y a un animateur ou un écrivain, journaliste. فرحة ومالوك الطاهر جاوت. ادينا الطاهر جاوت فوالا. بداية تقرا ولا. فرحة ومالو يموت المتربي هكا طاهر جاوت il a été assassiné dans des. Alors la toute dernière بداية تقرا ولا نربحوا فرحة. اي ولعب تاي كرون فرحة يعني celui qui anime un petit peu notre voilà. Alors mes amis, Inkinia Fadila, alors j'ai, tu vois, il y a le Facebook, il y a le téléphone, Mohanda Swan, Tsilema Tasflash, il est à l'écoute, ici là, des 9 sur 10. Notre ami Dalila, 20 sur 10, waouh! Alors là, elle a dépassé les limites. Alors qu'est-ce qu'on donne à peu près? C'est avec 8 et demi. Un wadif qu'un 8. Alors, Facebook, voilà, 8 sur 10, après 8, il a 8, il a 8 et demi, il a 9. Alors la note Farhat, alors donnez une note de 1 jusqu'à 10 pour notre... Qu'est-ce que je dois noter? Cette émission, le contenu de... Ah, l'émission, pas l'invité. L'invité aussi, bien sûr, c'est lui l'invité. Non, c'est indécent. Pourquoi? C'est indécent de noter un invité, non. Mais l'émission, elle est faite comme ça, Farhat. C'est comme... L'émission, c'est 9 sur 10, voilà. Donc l'émission, il y a l'invité, il y a le thème, il y a tout. Voilà. Ah, c'est indécent de noter un historien, tu vas le noter. Ouais, mais c'est comme ça. Un profane comme moi, je vais noter ça. Non, mais quand tu vois un bon match sur Canal+, on donne la note à la fin. Ça n'a rien à voir avec un historien. Un joueur de foot, il s'en a un numéro 7, mais il a le ballon, il s'en a dit le ballon. Non, quand même. Ça fait plaisir quand même. Ça fait plaisir à l'invité, Belkacem.
Eh, 9 sur 10, bah, s'il le prend pour lui, avec plaisir, voilà. Allez, 9 sur 10, je dirais. Et Fadela, donc on attribue une note finale à Shal. 9 sur 10. Voilà. خاطر 10 sur 10 وربي سبحانه. Voilà notre ami Omar, ça nous merci. Alors كان une dernière petite chose كان كي قاعد محمود الشغاليف مدي هضره في الدرني ليفر سعيد سعدي justement il a fait la Toulouse il a fait une conférence في ليفر سعيد سعدي alors سقسي في يون خاطر تص ماروكين تص كاع من قلندينا لي زارابوفون بلوتو الناس اللي فراكين يكسفروميت وسينا مليح فاروميت وسينا نتقبيلين الناس خمختي تستعرف الناس إلا خاصك تخمس تستعرف الناس ما إلا وادي بروبوزيني في خمس تستعرف تجدري با نو دوك شبيد ربي فوالا خدمتي هي خدمه دي وزري غير ايوا قال ديالي خدمت استعرفتي فقط استعرفتي باش كني سي فري ما يلون الفهم c'est même très important. Oui, c'est comme ça qu'on arrive à محسوب on va mieux communiquer puis يدوالين محسوب تمثال تنصح اما هذا مصعبون اما هذا روميون اما هذا moi je trouve c'est tout à fait normal, c'est tout à son honneur de le traduire en d'autres langues encore et qui ne fait même تمثال voilà il faut pas rester كانون حنون زانون voilà non شوفي غالين ندير لي 10 sur 10 داكيا رشيد سباب الواد 10 sur 10 كمال بوسابا 10 sur 10 دونك تولي لا موين تو على في دميه bah les chimiques خدمن ثنائيين les mathématiques donc تولي لا موين تو على في دمي bah ثاني هي 9 بورس merci bien, je remercie tous les auditeurs, je remercie aussi votre émission كنا سنمرا فاضله سكد قلاله تجمع كل ثاني يعني فين شدنا غورين وكني صراح كنسوف سفله كنسفرد كنسفله واحد عني يعطيك الصحه ان شاء الله هذا من ديال الخير ان شاء الله ديري تزويلي النظام ديري هكا لي زوكازيون سورتو ان سيريو نتاعنا دي فانا ما كدني فورماسيون وهذا ندخل مخدم في ليطا سيفيل امشي ديلا امشي دي فينا بيسك نحيد سيلينا فاضله دوما سيني سانو جور دي لهنا ديري وين الا النظام يعني سنين وقاعد لندينا بالقاسم بفرحات وقاعد النظام كيف قامك سكو منو يدي كنفع ودعني اول يتسوي ديني الهان يتسوي العقليه يتسوي كل شيء يسلايد اي نادي فرين يلهان شغل توارست بوذي فوالا Alors, Nadia, si je m'en vais assigner une vidéo, c'est très intéressant et Salamari Wakina Anaouda Sensil, si tu es sur Facebook, il n'y a pas de souci. Donc, notre ami Fadela s'en occupe prochainement. Vous allez la réécouter comme d'hab. Voilà. Voilà, je vous dis tous un dernier mot, mes amis, oui, bien sûr. Juste à moi, j'aimerais demander à notre invité s'il peut nous rappeler les ouvrages qui sont déjà édités, et le nom de l'éditeur et le titre de l'ouvrage. Bon, les ouvrages de Soufar, ou les chargeurs, même sur le marché, ils n'existent plus. Bon, ils ont été épuisés, mais c'est-à-dire je compte les rééditer. Il y a un Asmal de Soufar, Mohamed Dizar, il va peut-être m'inviter une autre fois, puis il va essayer d'informer les auditeurs, il va essayer d'informer le monde. Voilà. Sachez que je suis de ceux qui les attendent. Alors, on les attend, les gars, à la radio. Hein. Ah, d'accord, je vous remercie. Merci Omar et puis Salam Noak et Sabt Mazir et Moussel Qwel Zoumata. Merci mon ami. عمر dernière chose اذا ماشي الخرج كسب شي طيب باقي بعرف الكانونك هما راني بافا يعني ماشي ضمغار ادي حكوا في القرا ادي حكوا في زيك فريمون اكيد تساوي تيبوشوها اكيد تساوي اكيد بوف دي زيفينمون كي هيستوريك عطاك الصحه فريمون tu nous as embarqué non seulement vous êtes historien, en plus vous êtes un bon narrateur.
Je vous remercie, je vous remercie. راحت عمر ميرسي كدا عمر. راح السلامة ربي عمر ميرسي بوكو هاكا بقاو على خير. تقبل لي. عرفتي فات قيم ديال هناك كذا روح دي لهنا. Eh bien, vous, mes amis, un dernier mot aussi. Hein. Ben, كدينيق ثاني ميرثي ماس عمر de nous avoir éclairé نث سيتا زويران et merci pour ce cours d'histoire. ثاني ميرثي فضيلة ثاني ميرثي دا فرحات هشام وحنت مسفليدن السومثا وندينيق ثيرق العالي et bon dimanche. Bon dimanche aux Adictini. C'est vrai qu'on est dimanche sur Kinija la Mazal. دي وفي خاصة بديها. الصمد يا أنا صار طيب. شكرا لك. بون سامدي. وزرغارين أي مكان زقلا سامدي. إروي بالقسم. إروي بالقسم. والله. وليش تا جيتار دا خاطر دا بالقسم بلا جيتار سي با بالقسم. Alors Niras, j'ai invité mon ami Aswan pour vendredi, c'est la dernière, donc ouais, tu seras là Farhat, ça ferait plaisir. Avec plaisir. En plus ça dérange quand c'est guitare, c'est encore plus, c'est encore mieux. C'est clair. C'est-à-dire, on aura l'occasion de l'écouter واحد السكن ولا شو كيتشنشنني donc السنقيم يغمي شعبي quoi. Voilà, et j'espère que Oda Dikchini tu vas essayer de répéter quelques chansons d'ici là, tu vas nous les chanter parce que il y a des gens qui te demandent quand même. Ah mais c'est gentil, merci. C'est vrai en plus. كيني. ثاني ميرثي فضيلة. باش نغني غيرك. Il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de souci. Il y a un duo qui se prépare. Il y a le bras الهدو يودفتي له دوماج ولا لا جيتار يباتنا محدث ولا سنيني غامولي عام الجاز استغفر الله عمري عامولي عام الجاز عامولي عام الجاز يظلي ذا موليني سقلا سكي السف الجمعة ما سنيني عامولي عام الجاز محمد سنيني عامولي عام الجاز نسالم استغفر الله عمر ما يغادي الحسن كواس صنواظر دبل فيتراج يرمي مقور que de belles choses. Voilà. Voilà. Voilà, donc notre ami Kamaline qui une belle soirée d'histoire. Merci, cher ami Thanmirthi. Thanmirthi, de temps en temps, pourquoi pas, hein, de bons chanteurs comme ça. On a Kamal Daoud qui est en préparation. Donc, il sera notre invité. On a écouté Flag récemment, chez Hamani, voilà. Donc soutien pour Kemal Daoud. ما ذي خدعني هنا ربي أبقي من dans l'obscurantisme اللي نبقي من dans le. هكا. إلا قال هذه ليون أوفير إلا قال هذه ليون الدينا يديلان إلا قال. نتراجو كان son attaché de presse pour nous confirmer il est programmé à la rentrée. Il y a Melk Blili qui est programmé également. Donc voilà, il y a toute une série d'émissions à partir du mois de janvier. On va reprendre un peu les hostilités dès mon retour. À vendredi, Jaoun Thelwith, Jaoun Hna. Et je vous laisse avec Aswan. Jaoun Hna. كان حصيغ هكا يثغرو هاتي لي شاور غير بابور يمير النيدا نفذو قولي وسوسي رمي الجور ضمع غير فاحد تساعو غاد ساكن الجيفي وما حقور يما عزيزا ذكي تتراجو ما ذلك خرب بني الأمور
ودي وثنا غد السناد يقعدان فوق الرويو موكر غدم كل المحنات العمر ورزرات والنيو تغفر لي ولا تسافر هاني ذاك يطيجنا تمرديو يما عزيزا ودمي وتشداد هاد اشتاقات تسلي صوتي لو كان حصيرك رايد ضروم تغضب وساني يلهان وإذاك نسعدك اني امك تغضب لحباب الزمان ذق غريدي نتغني امك تغضب مكل لوان الساقي ذا غريب وحدي اشدها غير ريحة مولان وإذا حمله بعدين في الليل لو كان حصيرك رايد ضرور